mahita. Horas madihita sa luhukna. Tapuji madebata nangupasu-pasuhot tuhita. Ragam ni pasu-pasu pardagingo. Dohot partodion siaban wagijang marhite Tuhan Yesus Kristus. Amuna kadongan saha proseaon namarlas nirohado hita sadarion. Mamestaho pesta tao kasadaw niroha. HKBP Distrik 22 Riau Regional Sadaon namar ningot do hita didenggan basa dohot asini rohani debata naung tajalo di ngoluta di minggu dabadia sadario boy hita marsaor dohot marsob batu debata silehon pasu-pasu di hita debata mamangalihod dame kolong dohot las niro hadi hita nama muka sahatu na paujuk ko pestata sadarion atau ngedeho kamu madi Jehovah dene baru marsurak-surak mahamu mangalupa Jehovah ay nunga dipabay Jehovah akahalongangan nunga ditupahi siamuna i akka nabadiai idol tutu nunga diingut Jehovah asin rohana dohot hasitonganna tongon tahe dengan basa dohot asini roha mengikuti utau salilengau mangul jaladung mula kau masuk hakuma bagas joroni Jehovah salileng leleng asini roha dohot dame nasia debata manamian di bagasan goluta dohot para sorata jala to dini debata mana mangarajai roha nang goluta di ulauta sadarion. Hite-hite kuarni debata ama dohot kuarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot kuarni tod di parbadia natu mau palangi dohot tanohon amin parangeho kamu mana tamade Tuhani marguru tu sadok lomo ni rohana marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaun nadengkan uloy hamu majahuba marhite-hite las ni roha robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop haleluya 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 martangi yang mahita
Ali Tuhan debatama nami para si rohana sumurung. Sa ito gihon mahami tu anakmu. Asa ibana na punahami. Lehom madihami hapor siyaon na sitong. Asa hulak ko sabing haposan nami. Unang luas surya marhaposan tuak ka na dihasyang anon. Ay hulak ko do haposat do taporusan nami. Maulia te hupasahat kami tuho. Ala diramuti ho kami sa luku na ruas ni huriam. Boy kami rak marpungu, marparsaoran, marpanidangion, marsada di roha patupa, ulaun pesta tahun hasadaun ni roha. Laho papatar hodoh pati bulho karajaumu di tonga-tonga ni portibion. Saya si maroham, todim na badiai mga cara kami. Asa tok-tok kami sa roha sa pikiran. Jala masih haholongan di tonga-tonga ni huriam. Asa jupak kami asin ni roham na gudangi. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Patik ni depatan dihita di mingguta sadarion. Ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Songonon ma didok disi patik palimahon. Ikon pasangapom mudonatorasmu. Asa mertua ho. Jalaliling mangulu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakop. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiyahon, unak ko olo makatidak ko kata na sotutu. Maralohon dongat jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham. Bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham. Dongan saripe ni dongammu, manang naboso na bawa. Manang naboso na boru-boru, manang lobuna, manang kodana, manang diabe ugasan ni dongammu. Ima sahatna, atong rak mangidogo kumahita siat tuhatta debata. Ali Tuhan debata, say parkugoy mahami, mangulahon na hobartu patikmi. Amen. Pasarnya oleh Tuhan,
tahun hasadaun ni roha manang kesehatian. Sedama paroha hok kamu, sedama hakolongamuna, saroha sa pikiran mahamu. Hurian itu hatta di tahun 2022 di pamasa huriat tado ragam ni pakobasion marhite namar perdemuan tu hasadaun ni roha dohot hasadaun ni pikiran. Godak tutuna masa di perdalanan di huriat tadi tuhata kabipi zala di paluas di patado tikyo marlas ni roha hita di tahun hasadaun ni roha. Lamanger bang doha KBP di Portibion marhitia kapak kobasion naong di patupa di tonga-tonga ni Huriana nung ata para sauliho nak kanading kado lan paso-paso ni tuhata perbuin ni barita nauli marhite kolong nak tajano siya tuhata di bata dohot ta sudah hasadaon di na patupaho pak kobasion di Huriana nuaeng tasuliki makadongan Toktong dope hita marsitutu mamarita ho barita nauli marhite pakobasion di tonga-tonga ni kuliah asalamudi jalalam tuhitsa na sudi ruas ni hakabipi gabe perkobas nasaroha sa pikiran jala masih hakolongan. Ale Tuhan di bata urupi jalalehon magogo tuhami di tonga-tonga ni huriam asa masih haholongan marsadani rohan ng pikiran kami di nama kobasi di huriami. Tapak kilala hodo pardalan ningoluta nasa itong muba-uba di era teknologi digital laos disungguli do huriana di bakobasion na pahicaton akaruas ni huria asa marparbue na denggan jala polin mangihuton Kristus marhiteima lam martabado bilangan ni ruasna nang parhalona mangalewor rohana dohot sinadonganna laho manupaki hal saut ni akapakobasio di huriana macai hebang dopesio basata naso terdungdung hita nasa ilaon anggiat saluhut taruli dia sini rohani de bata jala masya holongan magita saluhut na ruas ni huria saroha sa pikiran disaluhut agka pakkobasion na pinatuba di tonga-tonga ni huria tahabur juhom ma ditangyang tamangod dihon agka huria ni tuhata na marukil dope sahat tutikyon manangyakon panggonggomi di luat tahun mangido tuhata asa diusehon hadameon tuaka parribe ni bangsot tahun asa jupang ngolu na marsijakonan atik pe di tonga-tonga ni parasingan ni ugamo perhataan dohot adat huhut patuduhon mangolu tiruan tu saluhut halak ima perbue ni haporosyaon atong tajalo mahuaso ni tod di perbadia napa uli huriana. Ale Tuhan di bata asima roham patau ma akan naposom na pinilitmi asa masitutu jalalam tau makobasi huriam pasu-pasu pakobasion na sida asa marparbue na denggani bain hasangapon di guarmu tugu totong tu hasadaon mi roha parhaladom dohot akka ruasmi asa tadi naong bujalor hami barita haluaon nasian Kristus pargogoi masude ruas ni huriami asa takas makatidakon hami haluaon na pinasahat mi tu hami anggiat boy hami gabe sibuan dame dohot haluaon nang akan na humaliang hami asalam sada parohaon nami masih haholongan jala saroha sa pikiran hami mamuji pasangapon ko dohot makobasi nang patupahon akan narikot di huriami di masyarakat nang bangso nami. Pasu-pasu nang ruas ni huriam di pernguluon si ganupari asal merarat tarajamu dilihat Portibion atau koma Tuhan upangasahok kami gabe mual ni habisuhon dohot huaso mangadopi saluhu nai. Amin. Amen. Amen. Omang kur juara
festival lewat virtual. Napi natupani HKBP Sian Huriata HKBP Sukajadi.
patopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan de patang pargugo na sokatudusan. Ni roham si Pangulo hami dohot ala ni kuarmu nabadiai ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon amin. Tuhan jodoh masak dongaki Allah nasala pambahenaki hatta kulakana parulaki jora Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Satok kidoho tadi koko. Alai pa pungupungok kumahomu se marhiti-hiti aka asini roha gudang. Tagad di parpiar ni murukku hutabuni hobohiku satokin maradopoko. Alai marhiti-hiti dengan basa saliling-liling na asiak kuho. Ninna jahuba si balua ho. Asa ngapun ma di debata na digijang. Amin. Doang manon mga sahon badan mi molohon na margogoyhon taluha holomoni ototogi utoloku Jesus na balua osamping nolowaku alani Kata ni debata turpuk epistel di minggu 10 sada dung Trinitatis tersurat di Jeremia 2 ayat 4 sahat rodi ayat 10 tulu. Tangihon mahatani Jakoba amua di pinopar ni si Jakob dohot sude marga ni pinopar ni Israel. Buti hatani Jehovah tunga hamana so uhum jupang akka opumuna diau ubahen madau-dau na sida sianau jala di huto debata na so hasea gabe so gabiyak iya nasida Jaladang didok nasida di dia do Jehovah
nama nogihon hita ruar siatano Misir, nama nogu-nogu hita di haholongan, di tano na tungil, jala namar lobang, di tano hasang, jala linggoman ni hamatean, di tano na sobinolus ni halak, jaladang adong jolma maringan disi. Dungi hupatol hasamu tutano nalunak. Asa di pangakamu perbuena dohot kokuna. Hape rohamu mangaramuni tanukki. Gabi hagigian partaliakku di baik kamu. Dang didok akamalim, di dia do Jehovah, jaladang ditada akana mangaradoti patiki au, jala marbalik do akka parmahan sianau, jala akka panorirang manorirangi marhite-hite bal, jala dihutun nasida do akka naso margogo mangurupi. Di baheni daktar jua aube soma badai hamu ninna Jehovah, rodi nini muna saibada okudo. Ai tung topotamu ma akapulo ni halak kitim. Jala tikir hamu disi. Jala suruh hamu matukedar pamanaton situtu. Jala ida hamu manang dung masa si songoni disi. Dungadong mabangso na pasabarhon debata, atik peso tutu debata, alayang go bangsoku, tung di basabar do hamuliaon na, tunaso margogo mangurupi. Longang mahamu akka banu agi jangalani, jalamod ditodit, tarsonggo situ tahe, ninna Tuhan Jehovah. Ay dua dojea binahen ni bangsoku, au mual ni hanguluan di tadikon nasida, lau manggali di nasida sumur-sumur, sumur akan nama ruang naso marisi ay. Ido sahakna. Mertua do akan atu mangiho kata ni debata. Jala nau peopsa. Amen. Onma peserta festival KOR lewat virtual juara 2 C HKBP Sian HKBP Pekanbaru.
Tahatidakon maha porosyaw tay songon na hinatidakon ni dongata saha porosyaw di sadok portibion rak mahita madok au porsyang di debata Jehovah iluama parguguna suhatu dosan na tumapalangi dohotano au porsya di Jesus Kristus anak idebata Jehovah nasasadai imana tubun di si Maria nagabebeasyan ton di perbadia andorang sohaguan ido tuhata na tumau na bernit di bahu menisilatus na mati terpanjal di mana di hau pinorsilang na tua tumanodoru dung ditanom na mulak mengulu di hari patoluhon na manai tu surgo lahun tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani isimai bana pamula soko tu tanoon manghumi halak na mangulu do namate au porsia ditod di berbadia jala arong sada huria nabadia huria hatopan di halak Kristen akka nabadia dohot di hasisan di dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu soko daging di halak nang mate dohot di hangluan na sora suda amin. Tapi gimana tikting ni huriata secara khusus sian HKBP Pekanbaru. Atong tapusi madebata marede mahita jalalas marohata pasahatun peliata sedaa dohot sadabi. Pasu ambi oh Tuhan, sayo sehon dame bi, saya peho tangan bi Tuhan, leho tua gogomi, di portibion pan mau Tuhan, abauran nilas niro, tuna marsangi, tuna dangoli, gabe pangapuli. Pasu hami oh Tuhan, sayo sehon dame bi, saya peho tangan di Tuhan, leho tuau dame bi. Pasu hami oh Tuhan, sayo sehon dame bi, saya peho tangan bi Tuhan, leho tuau gogomi, di portibion baik mahal Tuhan, bonang marah lohon dosa, di ben gogomi, lalu musui si bolis pangagoi. Pasu hami oh Tuhan, sayo sehon dame bi,
hami o Tuhan, sayo sehon dame bi, saya pehon tangan bi Tuhan, lehon tua gogomi, di portibion ban maaf Tuhan, si patu pahadameon, ban mahatami, sartu rohani, nama si osomani. Pasu-pasu hami o Tuhan, sayo sehon dame bi, saya pehon tangan bi Tuhan, lehon tua gogomi. Pasu-pasu hami o Tuhan, sayo sehon dame bi, saya pehon tangan bi Tuhan, lehon tua gogomi, di portibion ban maaf Tuhan, kamauran nilas niro, tuna masaki, tuna dangoli, gabe pangapuliin. Pasu-pasu hami o Tuhan, sayo sehon dame bi, saya pehon tangan bi Tuhan, lehon tua gogomi. Pasu-pasu hami o Tuhan, sayo sehon dame bi, saya pehon tangan bi Tuhan, lehon tua gogomi, di portibion ban maaf Tuhan, monang marah lohon dosa, di ban gogomi talu musui, si bolis pangagoi. Pasu-pasu hami o Tuhan, sayo sehon dame bi, saya pehon tangan di Tuhan, lehon tua gogomi. Dameni debata nasumurung sian saluhutna roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhan Yesus Kristus andorang sohujahahon hatani dibata tu kita saluhutna di ibadah puncak tahun Dosniroha, tahun kesehatian di distrik Riau Sadarion. Pinasahat majulu tabi sian sude kami parhubas kantor pusat di kamu amang dokot inang. Lumobi sian opui epurus Pandita Dr. Robinson butar-butar. Sa stong na nasida do na naing manguluhon pestata Sadarion alay ala ikon borha maupui tu Jerman mandokoti sidang raya Dewan Gereja sedunia. Alani dipasahat tu kami. Horas madi kita. Hatani dibata tu kita saluhut na
di minggu sadarion. Ima nanienet sian Evangelium Matius bindu 10 onom mamuka mai sian ayat 20 sada saha rodi 20 walu hujahahon ma di tonga-tongata. Olat ni ima di patorang Yesus tuak kasih seanna na ikon lao do ibana tu Jerusalem manaon na porsuk sian akka situan ni natorop sian situan ni malim nang sian si boto surak pe ola ikon mate ibana bunuon jala panguluon diari patuluhon dungi diarahon si Petrus maibana disaritai ma ninna do asima rohani debatadi ho Tuhan unang masonggo pitu ho alai humusor ma anggo ibana mando tu si Petrus lau maneho bolis gasip do ho diau aidang di parohako ko akan na di debata akan na di jol mado dungi di do Jesus ma tuak kasisianna nasa naghiyot mangihut tonau di swadahon madirina di porsan ma silang na tuibana di ihuton maaw ay nanaing paluahon hosana mga gohot sado alay na aguan hosa alaniyaw ido na jupangan ay ahama atong gunana di jolma nang liat portibion diomo anggo mago do tondina ahama tarlehon jolma baken tubus ni tondina ay naroma sugut anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana rap dohot akka suru-suruanna nungi baloson na matuganup hombar tu naniulana situ tudo na hudokon tu kamu dang na mangay hamatean ang godeba siyan akan na jongjong di son so jolo di ida ro anak ni jolmai di bagasan hara jaon na ima sahat na hurian ni Tuhan Yesus Kristus aha masih pahusor-husorop di kita si tiopota di ngulu siya pari marhite-hite hata ni Kristus natajahanakin adong tolo na parjolo di halomohon Tuhanido asa marhasonangak kita di portibion di halomohon Tuhanido asa marhasonangan ngolutta di portibion alay di paingot kita naso jadi pasidingon naso jadi tulahon hasusaani anggotung alani hasitongan manang haporsiaw doi lomodo rohani Tuhani sonak kita ngolutta di tanoon alay di paingot kita naso jadi pasidingon, naso jadi tulahon hasusaan, manang si taonon, molotung alani hasitongan, manang haporsiaw doi. Songon jolma kita amang dokot inang, takhirim, jala tak usaha hondo dokot nasa gugu, asa sonang ngolutta. Say daw ma akkasahid, say daw ma akkahamaolon, say daw ma akkasitaonon dokot siayon. Si Jonohot tado akan namambain sonang pamatang ng rohata. Baliksa si pasidingot tado akan namambain susa pikiran ng ngolutta. Songonido pikiran ni si Petrus. Alanidang masuk tu akal na dikidido Jesus ikon manaon ma anak ni jolmai pola pusaon pola bunuon alani dido ibana disaritai ibana ma Jesus dido ibana daoma anggoi siak ko Tuhan alai macai muru Tuhan Jesus macai posi hatana tu si Petrus dido ibana lau ma one bulis ala gasip do ko diau
pikiran ni si Petrus pikirat tadoi amang dokot inang. Sikap ni si Petrus si sikap tadoi. Nasay pasidingon, unang mamangay, unang mamanaon iba, daw makasakit, daw maakakamauloni. Hurian ni Tuhan Yesus, adong do tatanda umpama jala tahanguluhod doi, jangan cari penyakit. Garudang dicari, ngaro sakiti, apalagi molo dilului, dicari-cari. Jangan cari masalah, garudang dicari, dilului, ngasai go masalah. Apalagi molo dilului secara sengaja. Jala di Poda 27 ayat 12. Jala idon na dihanguluhon nakahuria saliling di masa COVID. Di idahalak nabi su do haroroni jea gabe lao ibana martabuni. Alay mar salah-salah pipi do anggo halak naoto gabe marsikor. Wajar doi. Molo martabuni kita madau kita sian akka hasusan, sian akka mara. Habisuhod doi. Alay dipaingot Tuhan Yesus kita. Adong do HP hamaolon. Adong do HP hasusaan. Naso jadi pasidingon. Manang naso jadi tulahon. Ima hamaolon. Manang hasusaan. Kinorkon ni hasitongam. Manang haporsyaon. Molo ni ala ni mangulahon hasitongan do kita amang dokot inang. Molo ala porsea do kita tutukan Yesus gabe mau ngoluta. Gabe manaok kita. Naso jadi tulahon ni. Tapalambas marohata. Nunga dokot kita. Nunga taruli kita. Disitaono ni Kristusi. Ido sa sitong na lapatan ni silak. Itulah sebetulnya arti salib, simbol sitaonon ala ni hasitongan. Dangadong diula Yesus nanggo oti na jahat, alay ikon manaon ibana. Go holong do rohani Yesus alay ikon manaon ibana. Jala tu kita akasisianna nagiot mangihuton ibana di do ibana ikon dohok do kita ulu ikon taparadi do rohata disada tiki dang disude tiki dang di sepanjang masa disada tiki ikon radi do kita manaon hamauloni molo alani hasitongan doi alani salah do si Petrus namando sude hasusaan ikon si pasidingon jala situlahon. Ada resiko yang tidak boleh dihindarkan sama sekali, yaitu resiko dari melakukan yang benar dan percaya kepada Kristus. Ima parjolo tiopota amang dokot inang. Napa duahon? Di halomohon Tuhan ido asa mamora kita di tanoon. Lomono rohani Tuhani, molo mamora maduma kita di tanoon. Alay di paingot kita. Naso jadi loason, segaan manang agoon ni hamoraoni tondita. Sahali nari. Lomono rohani Tuhani, molo mamora kita di tanoon. Alay di paingot kita. Naso jadi loasan segaan manang agoon ni hamoraoni tondita. Alanido didok Tuhan Yesus di ayat 20 onomi. Maatong gunana di jolma nang liat portibion di omo. Anggo mago do tondina. Matarbain jolma baken tobus ni tondinai. Amang inang, hampir sudido kita maparsitahon asa mamora nguluta. Nang pe, may leila do kita makatindak kotsa. Natulupulu sada tahun kami manjalo tohonan hapan di tahun. Macejarang do kubigi tangiang pangondianan di gereja nang di partangyangan we. Adong situa manang ruas manang pandita nabarani mando secara terus terang lehon maha moraoni Tuhan di kami. Ape ido nadong di bagasan rohata. Ido na say solo di bagasan rohata. Ale buah sedang barani kita mangido ate secara terus terang. Amang inang dakolan dang salah mangalului
maparsitahon hamoraon. Dang salah bahkan dinggando molo marusaha kita markiti akadalan na sitong, markiti akadalan na dinggan, asa mamora kita, mamora di arta, mamora di parbinotoan. Alay di paingot Tuhani kita, naso jadi loason hamoraoni manegai pondita. Naso jadi loason hamoraoni manegai rumah tanggata. Naso jadi loason hamoraoni manirak kita sian Kristus Tuhata. Amanginang, markiti idi pabua tu kita adong do resiko hamoraon. Denggando molo taparsita, denggando molo marusaha kita, asa mamora, asa sonak kita, asa maduma kita, alay di paingot do kita, adong do resiko ni hamoraon ni. Risiko na parjulu mambengkijang rohata. Risiko na paduahon matswadahon di bata. Jala risiko nombalga muse patupahon akan najahat. Molo marpugos kita nang pegudang najahat di roha nang pikirata macet terbatas dobui buat benota hajahatoni. Ale molo go hepeng ta, molo mamora kita, mace gudang do akahajahaton nabui taulahon. Alanido hami berani majamitahon ikon serius do HKBP manang nyakon. Holan akan naburjui ma na mamora. Lok mamarpugos akan najahati. Ala mace berbahaya do molo halak najahat mamora. Pakion na do hajahaton hamoraon ni mangula hajahaton. Ale molo ruas HKBP na mamora. Totu aktu akan nadinggan ma pakiota hamoraone. Ada amin? Nang ragu-ragu hamu mando. Ala di bagasan rohata sudah do kita neng mamora. Ala ni do macemol kita mangatusi turput na do Jesusi. Boy do mamora. Ale marhiti dalam nadinggan. Boy na mamora alai naso jadi hal loasota hamoraotai. Manegai tondita, manirak kita, sian Kristus Tuhata. Iman apa duahon, napatuluhon, di halomohon Tuhan itu, molo asa taargahon, japa hembang ngulu pribadita, kehidupan pribadi kita. Lomodo rohani Tuhani, molo berkembang pribadita, karirta, prestasita, aka pencapaian di bagasan nguluta, aka talenta. Alai di paingot kita, dangadong na umarga asasian Kristusi. Dangadong na umarga asasian Kristusi. Arga jala mace argado hakipason, alai dang umargai sian Kristus. Alani naso jadi, soada honoton manang tinggal honoton Kristus, ala madiori hakipason. Mace argado aka jabatan nang aka pangkati, tadiori ma. Marsiajar ma ita marusaha masa dinggan-dinggan na asa terus martamba-tamba pangkat nang jabatan. Alai dipaingot kita dang umarga jabatani pangkati sian Kristus alani naso jadi tinggal honoton Kristus, suada honoton Kristus demi jabatan, demi pangkat. Bahkan di dok Yesus umarga dope Kristusi anak ni jolmai asasian hosa. Anggo kita dang dipangido dope pilihan Kristus atau mati. Mace sonang do nguluta di negaraon. Ale di piga-piga wilayah, di piga-piga partikian, ado huria di perhadapon pilih Kristus atau hamatean. Idona masa di Timur Tengah, ditiki diperhadapkan halak Kristen, pilih iman atau mati. Banyak na murtad, ale dang kurang na mando tumagom mahosaku, buat daripada hapor syokku.
Amang inang alanido didok tukani nasa nagiot mangihutonaw di suadakon madirina. Di porsan masilang natuibana di huton mau. Adong tulu kata di suadakon madirina. Waro kita matswadakon diri di sada pihak lomodo rohani Tuhani molo tapahembang dirita, tapahembang aka talenta, aka prestasi, aka karir. Asalam maju lamar hasil kita. Alai di pihak nasing dido ikon swadakon tondo diri. Matswadakon diri lapatan nadang pamatehon diri. Dang membunuh sude cita-cita manang aspirasi. Alai barani pakombarkon nasa na adong na dipikirat tay dohot Kristus. Berani mengubah, menyesuaikan keinginan, cita-cita, kerinduan, harapan yang ada dalam hati kita dengan Kristus. Asa Kristus na tarida, asa Kristus na dipasangap dak kita. Menimbil masoti. Las dorohaku di bayan panitia gobbaran nami di Joloon. Nang pengamoru kegantengan niba dibanding 30 tahun nasalpu. Ale suku-suku rohaku las dorohani tukani. Mulo di bayan nakapoto nami pimpinan di Joloon. Tiki ibadah. Anggo rohaku mandong. Dang apalah las rohani tukani. Fokus tiki ibadah. Dak kami pimpinan. Dang au. Dang pareses. Isedo. Silang ni Kristus. Songon na di gereja tay. Saada do di langgatani. Silang ni Kristus. Asa tu sima hita marpamusatan. Asa silang ni Kristus sima na mangurupi kita matswadakon dirita. Memaksa kita mengubah rencana-rencana kita. Memaksa kita manukun tutukani. Dia malomoni roham Tuhan. Pangiduaku songonon, cita-citaku songonon, ambisiku songonon. Sihol ni rohaku songonon, ale dia malomo ni roham. Imana saud. Ido na nido na matswadahon diri. Napaduahon didok Tuhani di porsan masilang natuibanai. Ganup kita di lehon Tuhani do silang si porsanota. Dang adong nanggosada joma, dang adong nanggasada rumah tangga, naso adong silang si tuhukonna. Dang alani salata, dang alani dosata, alay di pasahat Tuhanido tuganup kita. Nang tuganup keluarga ta silang si porsanota, ta porsan mai, ta tuhu mai. Radema kita doho Kristusi manaon. Oti manang balga. Hamaolon. Hasusaan. Alani hasitongan. Nang alani holong. Baru mandidok Tuhani. Diihuton maaw. Ditiru mau. Dicontoh mau. Alani denggando amanginang. Molo tasukun diri tabi. Taringot tu dia. Di bagasan rumang dia ma. Ngamara hasil hutiru. Kristusi. Kucontoh Kristusi. Taringot tu dia ma. Di rumang dia ma. Asabarani kita mando. Si huton Jesus doaw. Margiti-giti na tuluima amang inang. Tapes tahun kesehatian. Tahun dos niroha di HKBP secara khusus di Riau. Di regional Sadaon. Asa tapasada rohata. Asa tapasada rohata. Naso jadi pasidingon. Naso jadi tulahon risiko. Hamaolon nang sitaonon alani hasitongan. Manang alani haporseaon. Napaduakon asa tapasada rohata. Asa tapasada rohata. Naso jadi loason, segaan ni artai, segaan ni hepengi, segaan ni hamoraoni, kondita, haporsiota, termasuk rumah tanggata. Takin nga ko do,
Gudang do nauli na buhi patupaon, molo marhadumaok kita. Ale tong mataingot, tong do adong resiko na hamorao ni. Hapo gusto ni pe, adong do resiko na. Jalan na patuluhon, tapasada marohatta mando Kristusido nasun arga. Gudang do na arga, gudang do na matse arga, gudang do na matse arga si tutu, dingoluta, hakipason, keluarga, natoras, huria, sinamot, jabatan, goar na dingkan, alay, sude na argai, sude na matse argai, danga dong, molo dibadikon Kristus. Anak ni Jolmai, ala ni naso jadi suada honoton, tinggal honoton Kristus. Manang alani hamatean, manang alani hanguluan, manang alani hamoraon, manang alani hapuguson, manang alani hakipason, manang alani arta, manang alani ancaman, manang godaan. Saya di pasu-pasu madi kita mangihuton Kristus tuhatay. Amin. Martangyang makita. Ali di bata tatak mahami huriang secara khusus di distrik Riau, regional Sada. Nama mes tahun hasadaon ni roha di Huriam HKBP. Pasu-pasu matuhan sudi ulaon ni Huriam dalam rangka tahun kesehatianon. Pasada marohanami mangului hatam. Pasada marohanami Tuhan mamorsan silang na pinasaha mutu kami. Pasada rohanami mangului, mangulahon akan nadinggan. Pasada rohanami asa masih haholongak kami. Pasu-pasu Tuhan sudi Huriam di distrikon nanilukon ni naposom amanami preses hatu sutapea. Pasu-pasu sudi pandita Tuhan aka pangulan ago tiki na adong di Riau on. Pasu-pasu sudi ruas ni Huriam na met doko na balga. Marsangak maguar muna badiai ali Kristus. Marhite-hite nasa pakubasion panindangyon. Parsaoran nang sudi ulaon nang ngulu nami. Amin. Tapasahat ma piliata hukut maredde makita.
dia. Mauliate tulas di roha, maringan nolong di Tuhan dia. Mardami jalan sona dorohakon, dingulukon mardami jalan sona dorohakon. Tentang di rohakon, auliate tulas di roha, maringan nolong di Tuhan dia. Mauliate tulas di roha, maringan nolong di Tuhan dia. Pagdahalong ni Jesus, dingolukon, pagdahalong ni Jesus, dingolukon, tutong dirahakon, mauliate, tulas di roha, maringan nolong ni Tuhan dia. Mauliate, tulas di roha, maringan nolong ni Tuhan dia. Tunggal gado asini rohani debata di akka nama nangihon suarana. Alani ikon las dorohata mula huhud maka nguluhon hatana. Jala ulu kita mangulahon parsuruonna. Di sodo hami, say urma hami jala parbisuhi. Say jagahon madirin unang tarubuk ko tuaka ulaw ni tondi ni jamanon. Say lokangi roham sian parhatubanon ni portibion. Asa malua ho dohot pangisi ni bagasmu. Jala radoti hamuma hasa daun ni rohai. Say rumah hamil lau mamaritahon huasom, sakapmu nama notong tu saluhut jolma. Pamatang ni Kristus dohamu. Paya samuma rohamuna. Jala bulus mamula ulaon. Manguloy parsuruon ni Kristus. Gabesira doho panondang mahamutu na humaliang. Madok mauliate mahita tu debata, ay pardenggan basa do ibana. Atong borhak mahamu. Makanguluhon dohot mangulahon parsuruon ni debata. Jala marsi nondang mapalito muna tu sandok portibion. Say patau madiriku ale Tuhan, papatarhon hinaulimi Tuhan, suruh maton dimi sahur turohaki lapa patarholongmu tudongaki. Tatang yakon ma peliata. Ali debata amanami na di banua ginjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo ma gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parhasiak kami pilihanon. Patimbulkan harajaonmu di tonga-tonga ni kuriam dohok di portibion. Say buhay marohanami marhiti-hiti tondim.
Asalam hutan dah kami gudang ni silehon-lehon mi tu kami. Asalam girgir kami mando mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dilehon mi kon hiro di pamataku hosadohon gogoki rodi salut artaku Ale amanami na di banua ginjang, say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua ginjang, lehon matu kami, sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Hamuma pasu-pasu sian amata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata mabokina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabokina tuho jala di pasaorkon ma damena tutondim. Amin. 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 Nunga simpul parminggota hudul mahuria. Horas. Pinuji matuhata nunga sipul permingguata lau manguduti ulau tak turion ni panitia tiap kaperdalanan ni acara pesta tahun kesehatan upasata memang tuamang situa potas nabi tubulu asa tuturi hamuma kacara tahun amang tua kadongan perhubas mula manita musetwinganan nak keningan na marhubat cita di simahita tong margati pahean ala disido akatasta. Shalom Mamang Inang, mohon bantuannya yang punya mobil Wuling warna putih BM 9808XY
mobil Amang Inang ini mengganggu jalur. Bisa ditolong dipindahkan Amang, mau lihat ya. Buat teman-teman Naposo, tolong bantuan untuk mengosongkan panggung. Parhorasan madihita saluhudna amanami do inanami aka ruas ni Huriata tarlumobi di Pangulan Nagok Tiki parhalado sian sude resort-resort sa distrik 22 Riau asa mardalan mado dengan acarata di tahun kesehatan sedistrik Regional 1 Provinsi Riau Distrik 22. Masuk mahita parjolo tu acara kata sambutan sian panitia tahun kesehatan tahun 2022 pinasama dot hormat tua mata mulir tapu bolon mulai ada. Salam. Selama hari Minggu mah dihita saluna. Nahu parsanga bihami Amang Ketua Departemen Marturia HKBP Amak Padita DTA Harahap Dohot Inang. Nah hormati kami Amang Preses Distrik 22 Riau Dohot Inang. Nah hormati kami Amang Inang Padita Resop Dohot Keluarga Se-Regional Sada Distrik 22 Riau. Nah hormati kami Amang Inang Pangulan Nagok Tiki Se-Regional Sada. Nah hormati kami sude parhaladoni HKBP Distrik 22 Riau terutama di Regional Sada. Nah hormati kami damang dainang na tua-tua nami suak songonima nang hahaanggi pinaribot ruas ni Huriata HKBP Distrik 22 Riau Regional Sada. Nang nahormati kami sudah pengurus MPS di MPS Pokja Apokasi Pokja Tabi Pokja HIPH suak songoni madohot P2D dohot Naposo Bulung Distrik nang di amanamik Punguan Ama Distrik dohot lansia. Amanginang parjulu mata basah mau lihat gudang tu di bata mata pardengga basai boy hita tutu di manogot di Arion rap marminggu di pergudungan di HKBP Pekabaruon ima songon acara puncak tahun kesehatan
HKBP Distrik 22 Riau Regional Sada. Magidotiki mahami satoki na manginang asa hupatol hasami aka ahama kegiatan naukupatu pahami dung dilantik gabe panitia tahun kesehatan HKBP Distrik 22 Riau Regional Sada. Amanginang dibahen rapot di distrik di tanggal 2 April tahun 2022. Ima dinalaho mamilit akka panitia tahun kesehatan rap dohot rapot pemilihan ni akka pengurus Pokja Apokasi, Pokja Tanggap Bencana, Pokja HIV AIDS dan Nafsa. Di tanggal 6 Juni resmi ma panitia dohot akka Pokja dilantik amang preses maringanam mai di HKBP Resort Trinitatis Pasir Putih. Amanginang do ruas nahuhawalongi hami siap panitia tahun kesehatan. Hupatu pahami do songok kegiatan dapar julu ima songon pasada roha di punguan ama manang ama HKBP Regional Sada di Batu Pahami masongon pertandingan bola poli. Nah dimulai di tanggal 26 Juni 2022 saat tu tanggal 10 Agustus 2022. Amanginang memang makirim dohami siap panitia boy mania di huton na 15 resoti alai alania kaulaon di resort holan 10 sadare sokma nagabe dohot di ulaon pertandingan bola poli. Puji Tuhan denggado mardalan kegiatan ini sahat tu nama galului isema na terbaik di pertandingan ini. Dungi na paduahon hupatu pahami do kegiatan amaginang di tonga-tonga ni Huriatta ima di tanggal sia bulan pitu 2022 kegiatan da hupatu pahami ima songot cek gula darah dohot donor darah nang seminar kesehatan. Toktong dohami makirim siap panitia boy niya sudir wastai mangadopi acara seminar dohot cek gula darah nang donor darah natiki alai tong doi merdumu tuak katiki ala di Patupa topat di hari Sabtu gudang kaulaon ni damang dainang tarlumobi dia keparadaton alai nak pesongoni las dorohanami boy dor wasta roh mangihuton 202 halak di acara seminar kesehatan cek gula darah dohot donor darah alai holat 30 sada kantong do nabui di Patupa panitia songob bantuan ni darah tu PMI Kota Pekanbaru. Dungi hulan juto kami mamanginak kegiatan di tanggal 25 Juli 2022 di Patupa Maison seminar pemberdayaan lau tu bangulan agok tiki dohot parhalado nabi luluhon ni amatta motivator nasional amatta Saud Sitopul godang ni namang ihuti siap pangulan agok tiki tohodo tutu tabatasi mar 250 halak main nahita di kepanitian alai tung marsiadu do damang sian akka pangulan agok tiki do parhalado rodo dia carai gudangga 226 halak. Suak songoni mamuse di tanggal 30 bulan pitu hupatu pahami masyap panitia seminar namar goar na pemberdayaan tu ruas ni Huriatta amadoho ina judul ni seminari satu dalam misi imana ni uluhon ni amak pandita bonar lubat tobing asi rohani Tuhan tung torop do ruasta
na mangadopi sia target na tapatupa memang 250 halak alai rodo amang 360 halak mangadopi seminari mau liate ma di Tuhan suak songonima di acara tanggal 10 pitu panitia tahun kesehatan hupasadahami mamang kegiatan ini lau memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia na 77 tahun. Hupatu pahami madisi songot jalan santai senam pagi suak songoni hubai kami doa mang bohama dalam siap panitia pemberdayaan ni UMKM na adong di resort-resorta suak songoni na adong di sekitar ni Huriata HKBP-on. Hupasa tami matudamang do dainang. Memang kita makirim tatargetos 1.200 salak manian nabui Roma ngadopi jalan santai dohot senam termasuk madohot UMKM. Puji Tuhan amang rodo torop ruas tai di namang ngadopi acara senam santai jalan santai jumlahnya 1.250 halak ma ruas ni Huriata di tanggal 10 pitu di Pargodunganon di namerayahot jalan santai laos sekaligus HUT RI na pitu pituhon jala sadarido hupatu pahami amang songon acara tuina ima lomba memasak makirim donya roha sudi resok mana 15 resort nadong di regionalon lau mangihuton alai tong ma tuaka kesibukan di resota di nganan nasing Holland 10 resok ma nama dohoti acara lomba masaki alai napa songoni tu ngapalalas do rohani Huriata terlumobi tuaka peserta lomba memasak na pinatupani ina sia seksi sosial dohot acara mau liate ma di tuhata mau liate ma nang dihita saluhutna suak songonido pasahaton nami tuamang pimpinan di son huhusi bonakin akadong aku panitia etok kamu jo amang hira-hira sadia mahita naro mangihuti permingguas sadarion di pasahat nasida 1.100 mamang naron waeng ima paretongan nami di nadasida mamang songonima di rohaku kegiatan nau kupatu pahami sian kepanitiaan tahun kesehatan distrik 22 Riau regional sada amang inang marsakap dohami dia sa panitia molo tungadong anon ima hasil lipestata di acara puncakon huhatahok kami don songonau songo panitia na parjolo niang alokasi honom mai tudana pensiun asa adok tu pusat siad distrikon melalui regional sada dungi lam hulik kitihami ma akka na adong di distrikon nungga tapajongjong tolu poja na tolu poja na manginang perludo agak ada dukungan poja apokasi poja tabi suak songrinang poja HIV AIDS perludo dana dukungan tongma rencana nami alokasi honon nami songon operasional linasida amanginang nang di kegiatan ni pagulan agok tiki sa distrik adong dope kegiatan da subuhi di patupanasida ala ni akka si bayenon nahurang ima songo pamili gathering di pangulan agok tiki tusima tong alokasi honota sadanai suak songo dido di naposo bulung nasai borak lakkani nasida lau mangulahon akaulahonna mulu boy nian tong mata alokasiyon tu naposo bulung di distrik imaili helet nami tu damang dohot dainang asima rohani Tuhan tulus maulot tasadarion ima hata siak kami panitia tahun kesehatan HKBP distrik 22 Riau horas madihita horas
Tepuk tangan yang meriah buat Ketua Panitia Amang ngamoy dohono calon situa mulir na Tampu Bolon nate. Selamat kepada Amang Mulir Tampu Bolon. Acara na paduahon na mangihut Mandokata mewakili na tua-tua sedistrik 22 Riau, Regional 1, Pinasakma tu Amata Situa Dihana Pitupulu. Shalom. Horas. Horas. Kurang gugur pe. Horas. Boleh ate. Nah, upar sanggapi hami Amang Kadep Marturia, Amang Daniel Harahap STH MM. Nah, hormati hami Amang Preses Utapea Dohot Sude Padita nah hadir dalam acara tahun kesehatian Sadarion. Maaf. Nah hormati kami Ketua Panitia tahun kesehatian. Memang antara kesehatian dot kesetiaan agak mirip-mirip ate. Hamu akamanami dot inanami saluhuna oras madihita saluhuna. Ditunjuk kami sebagai natua-tua, mungkin pantas lah ya. Ala rata-rata mungkin terpiga halak nama kami di atas 75 ya yang hadir ini atau yang nama ngulu pera barangkali di Huria ini. Yang paling tua barangkali halak Amang Sibulun nama teh. Nama dia digijang di atas 80. Jadi berbicara tahun kesehatian, mungkin nggak sudah kita memboto arti daripada tahun kesehatian. Bahkan di Google P nggak boleh taida HKBP dalam kesehatian. Udah banyak di situ diuraikan apa arti daripada tahun kesehatian. Alaina paling utama barangkali bagaimana mengaplikasikan dalam kehidupan kita tahun kesehatian ini. Bagaimana Huria boleh sehati dalam sonadon yang harahap nakiringan itu satu irama, satu hati, satu pikiran sudah laho memuji dohot pasangapot tuhat tay. Ido tay amangate intina nakiringate. Jadi anggia mamarhite-hite tahun kesehatian ini boilam mangerbang Huria ni tuhata Huria HKBP nadong dilihat Portibion. Dak kolot di regional sada alai di Sude nadong di Portibion. Semoga tahun kesehatian boleh menjadi mengerbang. Tahun nasalpu UBG Hamido tahun pemberdayaan ya. Bagaimana aplikasinya kurang menurut kami sona kurang pas dope. Aturannya mulu memberdayakan semua, tentu diberdayakan semua, tapi nampaknya belum. Alai menurut pengamatan kami tahun kesehatian ini alanunga tadalani hampir 8 bulan alanunga dicanangkan sejak 1 Januari tahun 2022. Tentunya tahun ini akan menjadi tahun yang betul-betul kita sehati. Gereja sebagai embrio daripada kesehatian ini atau HKBP atau pergodungan harusnya
mensuarakan atau memperlakukan, mengaplikasikan bagaimana tahun kesehatan ini hidup kita sehari-hari. Saya pikir sebagai hamina tua-tua ingin paingotot juga agar hamu sudah parhalado sebagai pimpinan nami, sebagai pimpinan ni huriai na mengarahkan asa sehati sudah huriaon tentu hidup di dalam, terutama di dalam pergudungan. Selalu kami mengamati kadang-kadang di pergudungan tidak sehati. Ini terus terang aja, karena beberapa tahun yang lalu itu adonggo binereng akan aso sehati akan na di pergudungan. Alani hami sian na tua-tua paingotok kamuna asa perjolo johamu membain sehati, asa betul-betul ruas mengikuti sehati. Ima pesan nami mau lihat asa unang ego sentrisita alai naing ma teo sentris mengulahon lobo ni rohani di bata ido nakining natabegay jamitani amata padita harap te sanggi ma mangului di bagasan ngoluta sigano pare doot di bagasan di mana kita beraktivitas. Ima sidohon nami mau lihat di ketua panitia, mau lihat na membayan semua kegiatan sehingga boy sehati. Unang bedong na berbeda pendapat multung arok pe berbeda pendapat, bau nang gabi marbadai. Ate. Jadi songonima sautik na boy huliok kami, sayang gi matuhata tuktong mandungan hita, jala sehati, jala sapikira kita saluna. Horas, Horas, Horas. Mau lihat Cek, cek. Kembali Amang Inang minta tolong mobil Alphard hitam BM 317, pickup BM 9562, ras merah BM 1779, ras hitam BM 1952, Nissan Terrano BM 1185 menghalangi jalan. Mohon bantuannya Amang Inang supaya digeser. Mau lihat tu pengumuman mobil na yang ipapida asap dengan merdalan ulau tahun. Mau lihat tu amanta situ ada hanap itu bulu, nang pasahaton, hata mewakili, sudena tua-tua, sian sedistrik 22 Riau, regional 1. Adorak so pinasahat tu amata padita Daniel Taruliasi harahap adong masada upasa benon nami di son rata bulung ni motung dos do ratana dohok bulung ni ria-ria horasma di pimpinan na markator di tarutung sonyak sudah hita di sadok huria pinatama ma jala pinasakma mandokata tua mata Kadep Barturia Amata Pandita Daniel Taruliasi harahap. On khas dua mata Pandita on dengan jenggot dan kumis beliau. Amang preses nahin hormat ka dongan panggula gok tiki amanami do inanami salugutna lumubi di ketua panitia Mang Tambu Bulun narohan nami dang palagajang besi pasahaton nami cuma menyinggung satu soal tahun kesehatian di songona jami tatu kita nakin yang paling penting kita sehati untuk memuliakan Tuhan saroha pasangapon di bata jadi di bata do si pasangapon, si pujiom di huria. Dak kami pimpinan, dang pandita, dang situa, dang ruas. Holan di batado, doho anakna Yesus Kristus si pasangaponi, si pujioni. Yang kedua, supaya kita betul-betul sehati kalau di level huria melaksanakan pelayanan. Sehati melaksanakan koinonia, membina anak-anak sekolah minggu, remaja, pemuda,
perempuan, bapak, lansia, sehati melaksanakan diakonia, dan sehati melaksanakan ibadah dan sending. Nah, dalam hal itulah kita dibutuhkan sehati amang inang. Kalau untuk hal-hal yang jahat, kita tidak perlu kompak atau sehati. Jadi holan tuakan nasitong akan nadingkan do ikon saroka kita. Tapi kalau untuk hal-hal yang jahat, yang bertentangan dengan Tuhan, kita tidak perlu satu hati. Nah, parpudi siak kami, secara khusus di HKBP, kita perlu sehati mendukung dua program besar dari Hatopan. Yang pertama, penyelesaian hutang, sebetulnya itu bukan hutang, tapi kekurangan rasio kecukupan modal dari dana pensiun. Jadi secara sederhana, menurut undang-undang gereja sebesar HKBP harus ada modal dana pensiunnya kurang lebih 200 miliar. Nah, sementara yang terkumpul selama puluhan tahun ini cuma ada 50 miliar. Nah, ini ketentuan undang-undang. Nah, makanya Opui Eporus mengajak kita semua, tadi udah disinggung juga oleh protokol, supaya kita bersama-sama menyelesaikan persoalan dana pensiun ini. Jadi di sini sama sekali tidak ada kecurangan. Dana pensiun kita selama ini diaudit oleh audit independen, hasil kinerjanya baik, tetapi memang modalnya kurang. Nah, karena modalnya kurang, tentu hasil investasinya juga kurang dan menurut undang-undang itu tidak cukup. Puji Tuhan bahwa sebagian besar dana itu sudah berhasil kita kumpulkan. Jadi catatan dari Opui Eporus kurang lebih tinggal 26 miliar lagi dari 144 miliar. Dan kita bertekad tahun ini itu tuntas. Supaya kita tidak lagi pimpinan dan juga semua tidak disibukkan, energi kita terkuras untuk urusan dana pensiun. Alani pasatami mamauliate tusude jajaran preses pendeta resort Amang Inang Parhalado di distrik Riau untuk dukungannya supaya dana pensiun kita tuntas. Nah, yang kedua, kita perlu sehati untuk memberlakukan sentralisasi keuangan HKBP. Jadi molo digombarkan HKBP Salilingon hira 3.000 mata mual. Jadi 3.000 mata air yang tidak berhubungan, hampir tidak berhubungan satu sama lain. Ada mata airnya kecil, ada setengah kecil, ada besar, ada yang sudah hampir mitop, ada yang berlimpah-limpah. Nah, sentralisasi ini hendak menghubungkan 3.000 mata air itu. Supaya apa? Supaya kekuatan HKBP besar melakukan yang baik. Supaya HKBP bisa membelanjai pelayannya secara terpusat, semua adil, tidak ada yang merasa dianaktirikan atau dilupakan. Dan juga untuk melakukan program-program Hatopan. Nah, untuk itu kami juga minta dukungan dari distrik Riau supaya kita sehati mendukung sentralisasi ini yang akan kita teguhkan lagi di Sinode Godang Oktober. Sasitongna ngedua hali Sinode Godang diputus sono mulai dari 30 tahun yang lalu. Tetapi selama ini HKBP tidak berani mengeksekusinya. Opui Eporus kita yang sekarang mengatakan ini waktunya kita eksekusi yang sudah kita putuskan dan cita-citakan bertahun-tahun. Nah, selebihnya yang terakhir sekali, kami tetap berharap di bawah kepemimpinan Amang Preses Hutapea, Distrik Riau tetap mau mendukung semua program dari Hatopan, termasuk program sending. Jadi Amang Inang kebetulan sending itu di bawah Departemen Marturia. Puji Tuhan, setelah 50 tahun, baru tanggal 7 Juli yang lalu, ada 6 orang suku anak dalam yang menerima baptisan oleh sending HKBP. Setelah 50 tahun, di pedalaman Jambi. Nah, daerah-daerah sending kita di Pulau Rupat, di Pulau Bengkalis, di Pulau Padang, di Siak,
selama ini juga terlupakan, dan Eporus kita yang sekarang bertekad sending kita harus bangkit. Jadi molo hea di ngot tamu adong pandita tanah margoar pandita Abi Siahaan. Nah, Sida adalah bekas direktur Departemen Sending tahun 70. Beliau sudah membaptis lebih dari 1.000 orang di Pulau Rupa. Tapi sekarang tinggal 300 orang. Berkurang kembali ke sebelumnya. Nah, untuk itulah kami juga meminta dukungan Amang Preses dan kepada kita semua, Riau harus ikut mendukung program Sending. Hanya itulah yang bisa kami sampaikan, Amang Inang, kiranya Tuhan semakin memberkati distrik Riau ini berlimpah-limpah. Horas. Cek. Satabi Amang sebentar Amang. Amang MC sebentar. Lanjut. Perhatian Amang Inang. Mohon mobil BM 1936 QB Avanza putih, BM 1705 VJ ras hitam, 1774 OS Avanza Silver, 1363 OL Fortuner, 1597 TW Xenia putih, mohon digeser. Terima kasih. Baik, mau lihat di Hamata Kepala Departemen Marturia, Amang Padita Harahap di kata sambutan dohot penyegaran dalam tahun kesehatan. Acara selanjutnya Allahu berek kami do dison amata Tupal Huta Barat, anggota DPRD Provinsi Riau. Dalam bukuan panduan cara ada kata sambutan mewakili pemerintah. Kalaupun nanti datang rombongan dari pelelawan, kita akan mempersilahkan beliau untuk mengatakan sambutan. Tapi untuk mengisi kekosongan ini, kami menghimbau untuk Bapak Bapak Huta Barat menyampaikan sepatah dua kata mewakili pemerintah. Kami persilakan Amang Tumpal Huta Barat, anggota DPRD Provinsi Riau. Tidak perlu jemput partainya lah, bukan kampanye ini. Tepuk tangan. Salam, Horas, selamat siang dan salam sejahtera buat kita semua. Saya diminta Amang Sintua Pontas di Daulat. Sebenarnya saya undangan pribadi Amang Preses. Saya juga nggak tahu kenapa gubernur nggak diundang Pak Ketua. Mestinya kita undang sebesar ini acara, pasti dia datang gitu. Tapi akaulah nauli masuk halangan nauli. Yang saya hormati Amang Pendeta Daniel Harahap mewakili pimpinan HKBP, Amang Preses serta seluruh pendeta, ketua panitia dan seluruh panitia, Sintua, Natua-tua, seluruh ruas HKBP yang hadir pada siang hari ini. Kita mengucap syukur ya buat acara kita hari ini, acara ibadah yang sudah berjalan dengan baik, sebuah acara yang sudah ditata oleh kantor pusat. Tahun ini adalah tahun kesehatan. Jadi ada banyak makna dan artinya, mungkin kita sama-sama tahu, tadi Amang Pendeta dalam khotbah sudah terangkan semua. Dan memang HKBP adalah sebuah gereja yang terbesar di Indonesia. Ya, kita akui ini. Jemaatnya sampai 6,5 juta jiwa. Jadi kalau tadi Amang bilang utang 26 miliar kewajiban, saya pikir 5.000 satu orang itu Mang, kali 6 juta sudah 30 miliar. Selesai itu Mang. Gak usah Mang takut. Tapi bagaimana cara menyampaikan ini ke ruas untuk meminta yang 5.000 rupiah satu orang ini. Itu cara pimpinan Amang ya. Kemudian tadi Amang bilang bahwa nonsen gereja bisa hidup tanpa uang. Tentu juga kita butuh dana, butuh uang. Jadi kita juga jangan takut berdoa kepada Tuhan
seperti doa Mang Pendeta tadi, diberikanlah kekayaan harta kepada orang-orang yang baik, yang bisa membangun HKBP, membangun gereja, ya, pangkat juga, ya Mang ya, jangan dikasih kepada orang-orang yang tidak baik, orang-orang ya yang akan menyalahgunakan. Sama sehati dalam ber-HKBP. Tentunya ini harus dimulai dari pimpinan ini memang sampai ke bawah, sehingga kami ruas tinggal mengikut. Ya, terima kasih, selamat berpesta, Tuhan memberkati. Horas. Terima kasih kepada Bapak Tumpal Huta Barat. Mengalahkan mahita tu acara selanjutnya, tortor panitia membuat tuani godang ihu mengulosi mulubui huralak sotik mengalap tua siatu hatta marhite godang dohok tortor iduna sumanaruh aku dah dan godangi na rotua hita siatu hatta do pinasa matua mata mulir tapu bolo do sude panitia. Cik. Amang Inang mohon bantuannya sekali lagi, mobil 1936 QB. 1936 QB. Saya rasa sekaligus panitia-panitia di bawah komando Amang Mulir Tampu Bolon supaya naik ke atas pentas. Semua panitia yang terbentuk untuk tahun kesehatan. Kami persilakan. Ni bangi domba tu wakadonga panitia lama buat tuan ni godang asara mahita tujulun dohok keluarga amang wakil ketua amang stopul laos ni bangi domba muse tu amang John Nerwi Tapubulon dohok keluarga inang boru hutapea do keluarga inang boru silitonga idang boru simbajutak amang sintuas tompul inang
Mau lihatin nungga di baik damang godak soba-soba. Sonari piamang neng manggalia mahami. Baik damang godang lihat-lihat. Madu tu. BM 1159 BM 1159 HRV putih, mohon digeser. Geser BM 1159 HRV putih supaya digeser.
Mau lihat ya, Mak. diteruskan Amang Ketua, penukaran uang ada di sebelah kiri dari pentas, di sebelah kiri kita. Mau tukar uang 50 boleh, 20, 10 oke. Mau lihat ya, Mak, amak panggol pargoci. Oh, lama. Nungga di baik damang godang lihat-lihat. Sonari piamang. Baik damang ma godang ulup-ulup. Laos padu muda mang ma tu gondang si bane-bane. Penukaran uang di sebelah kiri pentas. BM 9975 PBB Hilux mohon digeser. 9975 mohon digeser. Geser. Kolektor yang ngumpul uang, yang ngumpul. Kolektor uang tolong.
Mau lihat ya mak, amak panggual pargoci, nungga di baik damat tutu godang olop-olop dosi bane-bane, nungga tuh ngapalalas rohanami. Mau lihat ya mak di panitia na niuluhon ni amata mulir tapu bolon. Alay apala sihol rohani hita na sa distrikon. Di mau lihat tutu hatta. Naing manian majalu ulo sude panitia na dong mangula apala di petahun kesehatianon. Jadi untuk hupa ngidohami ma, hupa tamahami ma, amata kadep Marturia, dohok preses, dohok pandita resort HKBP kota, sokunda bulahan amak, asadongani jo amata kadep. Dohok di panitia na mempersiapkan ulos, tolong disampaikan. Ya. Mana ulos yang mau disampaikan kepada panitia? Bawa tempatnya bawa langsung. Iya. Pidasa mapakateonon tu amat takadep manang tu preses manang tu panitia resort hamu mana mengatur di pakateo muna. Pola saya tangyak kunut saya 5 tangyang mama. Lasom matu sudah tangiat waktu dengan jalur ulosan. Amang inang saluhutna on uluson di kita parjolo tandani tangyang do. Tangyakta di pasu-pasu debata hamu sude panitia nang keluarga. Markite uloson tapasahat sude pakirimota nang sihol ni rohata tu debata. Selamar tambah-tambah mapasu-pasu tu hamu amang do inang. Unang marnaluja hamu membayanakan nadingkan di Huriana. Alani sebelum andorang so upasat tami uloson jolo martang yang makita. Ali debata tatak mahami Huriamon. Marlas ni roha kami nuaing. Mamestahon sada ni roha nami mangului ho. Sada ni roha nami mangula aka ulaw na pinasahat ni Kristus tu kami di Kuriam. Sada ni roha nami Tuhan mangula akan nadinggan akan nauli. Mangido mahami tuho hodo mual ni hanguluan. Ulosi ma Tuhan toddi. Amanami do inanami di son. Marhiti-hiti tondim tondi porbadiai. Marhiti-hiti holongmu naso marbatasi. Tangihon masudi tangiang. Pangiduan. Sita-sita. Nang sihol di bagasan rohanami. Hodo di batanami. Hodo amanami. Hodo pangondian di kami. Mangasahon guarni Kristus Yesus. Jaloma tangyang nami akan aposom. Amin. Amin. Mau lihat mat asahumatop teknis na di tusom marwan sa keluarga Dukta Pangido Godang langsung madiulosi amanginang pimpinata fotografer risoknya masudi. Oh jadi maju sada-sada mangate. Iya, duk makuding Godang kate. Anggo Mangido Godang nga pinasa matuna tuatuay. Silakan. Mau lihat tema di tuhata nunga dos rohani hita saluhudna terlumo biamata kadep dok keluarga atas nama Goarni Pangulan Agok Tiki pimpinan Sian Pearaja Lopasahaton ulus tu panitia tahun kesehatian di distrik 22 Riau. Amang do inang saluhudna Haryara mabonana, haryara maujunga. Las marohani pimpinan na, las marohani ruasna. Batutu. Di Joma tujolo amata marturuk masyana mata mulir maju tujolo. Maju mak. Atong parmusik nami. Gabe mak, gabe. Molodung makulik sarune uluan mangiwak dol panggora. Jupang madi panitia nami parsaulian. Mar dapo akasilas di roha. Baik mak.
Lahu Tauruk.
Mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema di kita selalu. Nah, ngamulek lu ja dunia pehon, amang kadek marturia do inang, ulos sigajang rabu, ulos nahapalot tua barata, las rohaku. Ngahu hata itu piga-piga akka dong aku panitia narap jongjong di son. Sada merohata. Aung gohu berek kita onisos sudi. 100 juta mah siak kita panitia teh. Satuluk bohita. Satuluk bate buktakan macam ulum satuluk patok. Satuluk 100 juta mah siak kita panitia. Di pesta tasadarion. Iman na boy hamulation nami sa panitia. Amang pandita nami di ulaut tasadarion. Mau lihat tema di hala amang. Asa husi pulihami dorohaku. Tortur rami. Ngaboy rahal amang. Kami persilakan Amang Kadep, Amang Hudul. Preses untuk kembali ke tempat duduk. Mau lihat emang panggul pargoci. Nungga sahat be ulos sigajang rabu. Ulos nahapal di pasahat amak pandita nami. Tuhami garup panitia. Najongjong di julon. Atau ngamang. Baik damang ma. Godang si tiu-tiu laos paduma. Tu hasahatan nai. Mulia tema di panitia nanilu nama tamulir dok sudah perangkat kepanitiaan. Ada satu terobosan baru di Panortoron dok pasato nulos. Tidak ada lagi serikat todong menodong di sini. Pak John Tapu Bulut. Rohani rokani nama ngaleom masonari tabain. Tepuk tangan buat panitia yang telah menyumbangkan 100 juta. Tepuk tangan. Asa marmutik malasiak mardopak tu mataniari. Didongan itu hatta manasida arian nang botari. Mobil Innova BM 1712 TS mohon dipaworot. Ada yang mau berangkat BM 1712 TS mohon dipaworot. Acara ada menguduti pinatama ma tu uluan nihuria Amang Kadep Preses Distrik 22 Riau dan 15 pendeta resort untuk manortor. Kami persilakan Abang. Bayan godak panumun-umunay. Dak kuboto hami isi 10. Oh 15 resort marauna teh Abang. Ido. Ya. Roma, alap dor godak. Dihita ka pandita resort na dong di regional sada di kota on akan hadir widahami adong ko hadir na keningan 12 halak rabdo tak kadai inat tama akay nang teh kapar di huta pandita resort na dong di regional sada adong ko regional sada di kota on 15 resort alay nga do koti di Kabupaten Kampar 2 alay rodo na sida sa nakeningan dohot hakana di kota on 10 halak nakinah hadir kapan di resort 12 halak persiapan resort nga dong kope isomay tak kamangak kainang asara manutur hitak 7 ma amang asisten pembinaan kejaksaan Amang Robinson, Dr. Robinson Sitorus. Oh, ngai dinasida kepada undangan yang kami hormati, kalau sudah berada di sekitar area acara ini kami persilakan untuk dapat ke depan bergabung dengan pimpinan-pimpinan HKBP yang ada di depan. Dan dia mengundangkan persidai. Kepada undangan kami yang berada di depan podium ini kami persilakan untuk maju ke depan, bergabung di depan bersama pimpinan-pimpinan HKBP. Ahmad Taisi, Robinson Nakin, dan kawan-kawan. Kami persilakan. Amang Panggual Parkoci. Gabe mang gabe.
Jongjok kami di son margondang somba margondang mula. Pinilit so marlauk bota pinasupasu so ramahua. Madutu. Ay di rohatta do manggora siya dia mula ni jolma. Madutu. Nang portibi sa luhut na najinalihon ni dibata. Ang giat dibaringin na jinujung na say ape pasu-pasu doho sa halatua. Ojak matatuan jala jujung di sambubuna. Asahot so haribuan sari matua so mahua. Dihatindakon buku na badia. Dibatarong manopalangit doho tanoon doho nasa isina. Ibana do mula ni hosa naman jadihon sa luhut na. Dibata do mukka ni bona ibana do raja si panoppa. Madutu. Namanoppa siyan naso adong naman jadihon sude marhite hata. Mula ni duhut marlata muka ni ongga marsuara. Ima ni Jesus debata so marsamari. Napatolhas-tolhas asi tu simini somba huasi. Ima tuhatta para si roha debata ama anak dohot tondi porbadia. Amen. Namarhuraja marmulia namanoppa sa lukutna. Martangiang makita. Ali Tuhan debata Jakuba. Si topatano dohot langit dohot nasa isina. Debata ni opun nami si Abraham, si Ishak dohot si Jacob. Debata ni damang dohot dainang na manubuhok kami. Hodo ama si Parasi, ama ni Jesus Tuhan nami. Namarlas ni roha, marpanari, napasahat goasi. Tatak mahuriamon, namarsahata huhuasina. Paimbaruhon haporsyaon papitahon pakkirimon na. Mangilik gugos yakko ngulu ni tondina. Manupan gondang ni sabangunan mula ni dudu muka ni dungdang. Mamestahon haluaon na pinatupa ni anakmu Jesus si palua. Saya manatak manonggor mahoda mang sian gijang ni gijangan sian langit ni langitan. Saya dumatang manorok maho marhiti-hiti tondi porbadia. Saya mamuka mambona maho di dungdang parsaulian. Saya mamuka menjadi maho di parsauran ni huria. Daulat satahi kami manombaho Tuhan nami namar mulia. Patol hastangiyang mangileko pasahaton ende puji-pujian. Manjujung podas yakko mangapu sorang parsaulian. Dingoluon nang diari sugot na di ari marhapudian. Dinaro anakmu na tinodo manotar dodo ruji-rujian. Saya lias mahamisian bonos muli maholso daw mabobos. Sian anakmu tumangi doho ojak mahami marpangapinan. Manjakon surgo marhailoho polin maho hamu marhabadiaon. On mahu pangido kami marhiti-hiti anakmu Jesus Kristus Tuhan na mangolu mangarajai. Nuaing toktong di saliling nileling na. Amen. Amang panggual pargoci partarajuan na uli. Namalo mga lualu na uja markuhuasi. Di bagasan guarni di bata ama anak dokot tondi porbadia bendamang mamula ni gondangi. Muka ni dungdang mula ni somba, bendamang mula ni gondang. Gondang bona juma ni gondang di bata, mula ni gondang dudu da juma ni gondang dungdang. Mula ni tanu tubuh muka ni dugut marlata. Los padumu damang may itu gondang somba. Gondang somba nami itu di bata Jahuba na manoppa hanguluan. Gondang somba nami itu Jesus Kristus malim ihutan raja si palua. Gondang somba nami itu tondi porbadia na patuguhon huria. Jongjok kami di son manjujung tangan jari-jari. Tu di bata ama si topatanoon pangisina dokot langit. Somba ni nasa tumadong tu Jahuba si panjadi. Muka ni haluaon mula ni bona ni ari. Bain damang magondang mula los padumu damang matu gondang somba. Bain pargotsi naming. Nuaing payamang pandenami. Neng mga liak mahami mamuji pasangapon di bata ama anak dokoton di porbadia. Nunga hujalo kami pandidion na badia. Manguras kami siyan nasa dusa patol kasaluaon hanguluan. Asa iyas kami so hasurahan dinauli so ramahua.
Rapon anakmu marjabar kami di hatuaon na badia. Martua manian asi di saliling ni Maria Ria. Hombar tu po ni Tuhan Yesus tu Huriana. Ikon mangaliak do kami mamaritakon barita na ulii. Patupakon ulon asi ni Rokai. Asa liak maparhorasan liak mahadameon. Ris mahadumaon, ris mahatigoran. Atong bendamang magondang liati. Los padumudamang matugondang siriang riak. Bain pargot sinami. Ate maamak pada nami pedamang makodang ulup-ulup. Asaro sudi akadamang day nangon. Mangulupi itap nyo nama. Zala molo porludi pada lembiap sebah isinasoro. Ate alay Roma hamu sudi. Tuk sadia pe asa tuk sikop sudi aka programon dohot akana pinua koni panitia nak kening kananek siulaut tadope. Ope pedamang ma. Godang ulup-ulupi, Roma kita mangulup-ulupi. Roma kita sude. Aka situa perhalado. Masing-masing resort sude mata padobu dok ruas. Tahu lopi mak. Amal par musik nami. Baik damang magodak panugu-nugu nasaro aka ruas ya duriat talo mangulupi pati. Baik damang mak. Roma itaro, sijino. Saibaian ma Jesus tingolutan hamoluan manang hatarai Ibel Prona Guru Huriana Situana Ruasa sudah Tapadao majan dirohai Molo Jesus no biar dirohatan Luta talas dirohama Hadama kolu di pada dimon Di Tuhatan radeno isude Para siroha kotuani Debatasi gonggong parlu tadi Somasa ditahe Holong dituhani Disude Nati dopanai Oh, heta
berpayung. Na forsea di hata di Tuhatan di sarihon Tuhatan do toto Parnas rohan pasangapon goar di Tuhani si bongkong palu tadi somasa ditahe holong dituhani bisude natino padai ya langsung terhirit terhirima dijanji yang diutupi terhirima ibarat yang diutupi tersongo dua nesoma di pola orang bini ada itu terberingat tersedia patahku Siga pari, no si no bisa si kolaki, no ambi ale ito, tanga mamoraya, paranak katudawaki, ale panua soholaki, mangi utupi, tumla malamamito, mamilit kalaliho. Janjinan diutupi terhina ibarat yang diutupi bersama dua nasoma di pola tolong di ale itu terberingat bersedia pacarku terberingat rapamu masih dapat Roho sino bisa sikoraki Robi ale ito Dan memang raya Marhangat na tulongaki Alay paluay sohoraki Nang diutupi Tumang olamam ito
alami harapku, alami cintaku, Tuhan Asia. Bergerak di Nagonapa, Masulu Asari Papauta. Roita sudah, Roita. Una che te venito, una che te venito. Satu kelas buru kawan, satu terhadurawan. Mana babunya dia terkataku itu. Una che te venito. Satu kelas buru kawan, satu terhadurawan. Mana babunga dia terkataku itu. Markabus pelaku orang mengalita alami harapku, alami cintaku, Tuhan Asia. Bergerak di Nagonapa, Masulu Asali Papauta. Oh lalang mendapat toko itu hasian. Oh lalang mencalahi ho itu lagu. Molo sesekap taya leito. Oh anakku hotumu el natio. Molo sesekap taya leito. Boano ku hotu dalan natiur tung sohir behodok mi mangalului ngolui ikori pesonang maho hudul di kala sadai oh, itu hasia Zona lagu mana? Mana? Rona Horatu hodoro haki Arian nang di Borgini Mana tu dia Homangalaka Sailele aku Ihutonoku Rona
sia langit so adong do jumpangal dan umuli siako gila-gila sudah sidoli mapa tergoda si bawadi rona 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 Rona, rona, rona. Ino, jodoh kita sendiri. Bidadari tua sia lagi so adong do jupanga dan umuli siako tergila-gila sudah sidoli mapa tergoda si bawadi rona rona rona. Rona, rona, rona. Mana? Iya, Mister Pak, ini teman. Lupa pihak kana lupa. Ya langsung lupa kena lupa. Tua kan. Lupa sudah siaroha anggota itu selalu parai pihak pasal osina utui di pasal otak dengan hubungan anggota itu selalu parai masih hola saya neng mulai tusi olo matua HP daging no sapu sudena posoli buku tangguru sau basudai bunga matua HP masuk nota marang mohani rohata mau pumi pikirinai tupa puta siap dari
poso ota dengan hubungan aku itu selalu padai masih hola saya nang mulat tusi bolo matua pedagino salpu sudena posoni buku tangguru sa uwa sudah bunga matua pe pina masuk nota Manang berhani rohata Bahwa bumi itu ke kiri doi Tupa puta siap budadi Horas maoras Bahwa bumi ku ke kiri doi Tupa puta siap budadi Mulai tema dia karuas na mangolopi. Aka tubuh ma simarnasuna. Tugu bonana. Ramos ng bulungna. Las marohani patitana. Mangiho maparhalaw do na. Songoni ng ruas na. Dia manami do inanami. Mangido mahami asaro tu jolo lo mangulotso na kapangulan na go tikyon siya na tua-tua manasuman amata simbolot asa hadir mati jolo simbolot Arsenius na pitupulo CJ Silalahi Roma tu jolo amata Robinson Sitorus dia tulak kinakin tulang Sitorus Robinson Sitorus dia tulak Sitorus nakin asaro tulak tu jolon didongani ketua panitia amata Muller Tapubolon. Situa tabunan sian fajar asarotuson dohot manguloson. Leon informasi tuhami aka resort asa rapak manguloson alana marhitek amang gurning damkar ini ada sida. Tupal Huta Barat, isi dope, Dr. Tarida Siano Sude, isi dope akan tua-tua. Siapa isi bang? Sulalahi siya suka jadi, amata silalahi siya suka jadi. Situa dia anak itu puluh, dia do, Dr. Drama amak. Amata tabunan rodo tuson tabunan sian gereja Fajar anong goro ngai si be amata tabunan sian Fajar ngai si situa di hanap itu puluh nunga mohon informasi mak per resort mau adong amata gurning sian dapkar ngadong ison nakin amata tumanggor sian Pasir Putih asaro bergabung tumanggor sian Pasir Putih amata tumanggor sian Pasir Putih nyonya situa potas na 70 dongani alanadang boy tua tau sianon jaga mekau inata situa potas na 70 asay dongani butar-butar sian Sumbersari amata butar-butar Sumbersari amata butar-butar sian Tangkerang amata butar-butar gereja Tangkerang dia nasida amata butar-butar sian gereja Tangkerang marusaha butar-butar marusaha butar-butar Petamu stokin amang adong do yang bergabung satabi amang akan na tua-tua paling stokin ido amata butar-butar sian Tangkerang tahe
Marusaha tak butar-butar. Oh, do HP, ale-aleku do HP. Ya. Jadi pinasaha mak tu hamu rampongan na mangulosi. Diamua kapatita nami. Dison rodo mewakili na tua-tua Siansa Distrik 22 Regional Sada. Dilas di rohanami akaruas mewakili makana tua-tua na ng mangulosonon. Asang giyak manian labudenggan parsaurat taruas do uluan. Asa labudenggan HKBP tau 7 nyari. Ni anu ngadenggan sa lelengon. Asa lamundenggam mati juluan nyarion. Atong permusik nami songoni matong maju masada-sada tujolo asa diulosian non parjolo masya namata kadep maju mati jolo asa diulosi tujoloan margati mas saha tu selanjutnya amang permusik nami dinaing pasatong nulo sakana tua-tua mewakili na tua-tua sian ruas sa Distrik 22 Regional Sada. Badamang magodang nai asa dapok songonakan na tua-tua hariara bonang na hariara ujun na las marohani paditana songoni manang ruas na. Badamang magodang nai asa maju mapat sian kadek parjolo.
Abang permusik nami mulia tema di Tuhanta, mulia tema di Hita. Dia makta kadep dohot sudia kapatita resort nang Bajalo Ulos. Serta dia mang dang nagabi piso-piso na digulut ruas di Huriata. Ale adat mapinaradat di Habata Hota. Bodo tungadong di pasar tamu kolektif mabek kamu anok pedi cahahon ditiki berdalan kepengurusan kepanitiaanon. Imajo hata nami Tuhamu salut nagapat di taresot satabi saribula satabi ima hata nami moliate. Mauliate mak di panitia. Jalai ko kamulati honon nami do na kuju kami naking kodang di ulu-pulu muna. Luar biasa. Jalai di padala do absenak keningat ternyata otik ko na sorok. Alay na ro kudang. Au cura rosudi. Gia sa jumay tahat do kami song ison. Asal marok. Alay na sorobe. Bau-bau kami mak. Napadua kon balomak masili juang lomak sobinabuan. Sa itu dia pehabu sudia kaparhalado nang ruas ni huria mangalaka sa itu sima dapotan parsaudian. Nung ako jalo hami ulos alay mardalam manon khusus sa halak na niwakilan ni koordinator manang humas nami padita maston lau manuratian no sudi. Matutu. Jala sahata do hami nama jalo. Gabe padita ku. Dak pola upabuah hami. Olo. Nakpehatan nami sa mga ido padanakin. Ang gumangido hasahatan baw pasatami ma tu uluatta. Gabe. Kade. Amang panggual pargoci partarajuan nauli nungalas rohanami sonarita paudut mamang tu gondang si tio hasahatan asa tio di parhorasan tio di hadameon saya marpor damai songon panggu marsuhul mai sinalenggam saya marbona mai di pasu-pasu marhaujungan mai di nadenggam matutu asa songon hata ni si tua-tua asa binangan ni si hombing binokka ni tarabunga tu sanggar maapori tulubang masa tua sinur ma pinahan jalagabe na niula imbur bagodang makanumet met saur matua na tua-tua horas ma pardalan-dalan songoni na tading di huta tu pahon ni tuhata amata di bata bendamang ma gondang tio dokot hasahatani bae damang ma. Mula tema di kepanitiata nakinga mamuka hita permingguan jam sia ngabuhi rade hita na parhubas permanganon managtab ba jo sa nari jo sangobas nari ulos buah dapat diketuai langsung tu persimpanganon nama langsung ma parhubas ngabua di padalam ma baru pianon tangyang majo ate ketua panitia tangyang malangsung pinangido ma tu pangulan nagok sahalak tu joloon dung di baitang yang permanganon asa torberdalam ma permanganon ta bait tu sosada asa ditangyakon pinangido ma amak preses tu ise ma pinasaha amang padita dia ate begi hamu hatani preses ta apa panditaku tu somma dia asa marsipangano kita jumulo mahita martangyang mahita mauliate dohot puji-pujian mali Tuhan di pasahat rohanami na marlas ni rohan na pungos sa luhut di minggu sadarion ima di pesta puncak tahun kesehatian HKBP Distrik 22 Riau Regional Sada nanuluhon ni amanami Kepala Departemen Marturia naro sian kantor pusat ni huriam HKBP sian Peraja Tarutung nunga hudalani hami
Diba tiki laho mamestaho las ni rohai. Dinauksipul hami mamuji ho marhite-hite minggu nami. Dohot diba naung hupatuduho kami las ni rohanami. Pasahaton ulup-ulup do akaulus tadani hasadaon ni rohanami nasa distrik di regional Sadaon. Mangulok kami sa toke dalih Tuhan. Mangalak gugo siya ko marhite si panganod do sinumon naung pinaradi ni panitia. Paso-paso mali Tuhan si panganoniya sa gabi gugo ne baru. Gabi hahipason. Mamuji pasangapon guarmo na badiyay. Tarlumobi ma manguduti ulaw nami di bagasan sadaryon. Toktong mahupasahat tami ulaw namiyon sahat rodi na mangujungyan non. Tangihom matangiyang Pangiduan nami, marhite-hite Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, sesaman ng dosa nami moliate madiho. Amen. Baik siranay ang ketua panitia. Ketua panitia, baik siranay. Baik, Ama nami do ina nami sa luhut na, uluan ni Huriata, amata kadep marturia, padita harahap, preses, sude Padita Resort sa Distrik 22 Regional Sada. Pangulan nago tiki sude songoninang diparhalado sa tusitua. Ro di ruas ni Huriata na posobulong sikola minggu. Di sipanganon na tupa di jolot taganup asa sititi masyo pagolang-golak pangarahut na. Tuksongonipe na boy tarpatupahita siyan pasu-pasu ni Tuhatta ditabay Tuhatta mapasu-pasu na. Matutugok gatong ay nga malehor wate ito lima. Las marohatta. Siya lang natupa mahita. Musik! Ay nga mga parmusik. Ay dia doon akin mga kiyam mahang parjulo da. Anon gabi lemesa mo anon. Bajo ede pengantar mangan ni Jo. Atong dang margogo biamu mar. Gogo de maret diamu daw. Bay ma. Hiro sambil marsipangaro kita. Khusus buat anak sekolah minggu, makannya di sebelah kanan sana. Buat anak sekolah minggu, makannya di sebelah kanan. Untuk sekolah minggu. Ini dong, ya ada berdua nih. Baik, nama baik. Cik sada. Menusun mawang Razumi. Aro bisa harap makin. Iya siap-siap Razumi trio. Segera datang ke depan khusus buat trio Razumi. Dipersilakan ke depan. Dok rombongan nak. Anggur dogor mi anak koku sangat bunga-bungai nahu susi molomar parangena dengan doho diluat selawai iko pengen maho aman Aido artana margai di golumi Unang sami ajat ni rohami di bagasa rohami Aido mulani sikama barbar
dahsyat Atong ingon mahama Tangiang di Mr. Payung segera naik. Ada mangdesi jujung paringin dia amang mon asa taruliho iluan si hadawani molo dusato di tano perjalanan mi merberita ho abang satu pos rohani damang nang dai nang mo di tanoha tubuh ami Ikut bendor. Siap-siap Razumi Trio. Ido, taruh kamu juga di para musik. Razumi berang na ado beta. Unang semi acat ni rohami di bagasar rohami sikama barbar dahsyat Iko pengen mahama Tangiang di mamari Demi Bigolumi Oh tordiku ada mangdosi jujung baringin dia amang mon asa tarulihong diluat si hadawani molo dusato di tano perjalanan mi merbarita ho aman satu pos rohani damang nang dai nang mo di tanoha tubuh ambi di tanoha tubuh ambi. Oke, mau lihat muna Sonda mengisi permanganota di siang hari on. Razumi tampilkan dulu buat Razumi Trio. Kami persilakan untuk mengisi acara makan kita siang hari ini ya. Anu mah mau mangan, dangat si mangan. Jolo merit deh mak. Iya terima kasih.
Si. Mulu di dokon non horas deh. Iya. Lagi mangat dope. Dang dia ulu sia teh. Oleh. Awai parjolo siak kami mau lihat tema tu panitia terutama tu Amang Mulerake yang sudah mengundang Raju Mitrio untuk meramaikan acara tahun kesehatian HKBP Distrik Riau Regional 1 tahun 2022. Iya. Iya. Tak kenal maka tak sayang deh. Iya dong. Jadi mumpung lagi makan kan lagi fokus nih. Iya, ya. biar. Pat ada hodiri mahode. Oke. Parjolo masih aku. Iya, Horas Samanginang. Iya, perkenalkan saya Tirmolina Boruhu Tagalung. Nama ngalap marga marbun dainang pangitu Boru Manulang. Kebetulan aku jemaat HKBP Marnata. Oh iya dong. Horas di kita salutna ya Boru Ninggulan nama ngalap marga Simangusong. Dainang pangitu Boru Tumanggor. Horas di kita salutna. Jala au jemaat HKBP Hang Tua deh. Iya dong. Tuan rumah teh. Tuan rumah. Jala horas matu hita saluhurna melawa Boru Serait nama ngalap marga Sinaga dainang pangitu buburar tonang melawa jemaat HKBP di Fajar. Oke, aram do sada naik ika pata do diri teh. Iya dong. Pemek kibota. Boru hawasian. Pata do diri jo. Iya, ngau marga si Payung. Nama ngal. Dainang Pangitubu Boru Huta Barat. Duli-duli dope. Oke, sebagai lagu pertama kami coba dulu ya dengan sesuai temanya di hari ini. Tahun kesehatian. Betul. Kita coba dulu holong marsi hawolongan. Asa marsi hawolongan sudah. Iya dong. Soring ro akan masa nataira dilihat portibio nunga godang martontangan landau hagameo masa mana sorung masa nama bansai lo mosroha naing mania tuhu di roha asa mangulao nakana denggan holong nama si haholongan dia kapar moluo jala sisa datang ia dilas miroha manang si taono asa tungju pang dapot ha sonangan jala tubuh roha adameo saita pada mahoso elate Allah tepe masih masih tuko
tubuh di roha asa mangulahon akana denggan holong namat siha holongan dia kapar ngoluh jala sisada tangian dilas niro amanang si taonon asa tung jupang dapot ha sonangan jala tubuh roha adameon saita pada umahoso elate Allah tepe marsia bina bina marsi tukang tukola romahitasya undula mambahe nadegadi tubuh malas diroha tubuh mahadameo seorang marpangon dia di bagasan Tuhani di bagasan Tuhani Edo asa marsi amin-aminan Edo. seperti tema Iya. saat ini ya. Tema saat ini. Oke, kita bawakan dulu dari album Razumi ya. Iya. Oke, sebelum kembali ke Amang Panitia ya. Satu lagi Amang ya. Tadi sudah lagu yang melo-melo ya. Kita coba dulu goyang dari albumnya Razumi. Iya, biar nanti masuk ini makannya. Nanti bisa tambah minta ke panitia ya. Kami nanti pun Amang. Oke, das donak nanang tuatna. Sebentar Rajumi. Hilux B9975 PBB. Hilux B9975 PBB. Dohot Terios BM 1207 ET. Diminta digeser. Terima kasih. Oke, lah kita bawa dulu dos nona kona ya. Una comendele jala una masa mo bitoro tuhon kasih kami. Iko san holo mana suri na pasori ondo tanga sidang ngolode. Sayula makanan nega sabana mangolo tunga dompe naman sa pikiran di asa sonang roham. Asa sonang roham. Lau mangula sa sudea kau laun sigalo bari i. Molo sabar holo jala burju-burju hol mangula kasih laun di. Dan tagamu soda pakusa surya karena pinasita di rohami. Dengkan mana pengolongmu jalan seorang mana pikiranmu so hari-harimu adi. Jalan aku tinggi unang kijang roham. Unang malaya roham mangira jono na uasa male. Dosona kona jala dosona tuat na anggori pangoluanon. Molo
sinuan hasang dona tubuh, molo sinuan garong dona tubuh, molo sinuan adegan saina dengan dona ro, molo sinuan saina ro dona ro. Dilaheni ulama karenga jala sayur rupiah kacau mana mau sama ledong nalo jana kale. Asarengan sude, ayo dodi halomon dituhani. Jojo si payung. Mada. Burju hala mangolah kasih ulami, jangan tagamu soda pun musa sudah karena pinsita di rohani. Dengan mana pengalamu jala seorang mana pikiranmu sehari boribo wadi. Jala aku di unang kijang roham, unang male soham angida joma namu samale. Dos terakot na jala dos terang tuat na anggori parmoluanon. Molo sinuan hasang dona tubuh, molo sinuan garong dona tubuh, molo sinuan alenggan saina dengan dona ro, molo sinuan saina ro dona ro. Dilaheni ulama kana dengan jala sayur rupiah kacau mana mau sama ledon naro jana kale. Dilaheni ulama kana dengan jala sayur rupiah kacau mana mau sama ledon naro jana gale. Asareta sude, ayo dodi halomon dituhani. Asareta sude, ayo dodi halomon dituhani. Kembali ke Amang Panitia. Mau lihat aja lah orang. Tepuk tangan buat Rajumi Trio. Terima kasih banyak Rajumi Trio. Di hita saluhutna tu amata padita na manipuli parmanganota pinangido masa rotuson manipuli parmanganota di bagasan tangyang pinasama. Rumbai. HKBP Rumbai. Satabi Amang. Diberitahukan kepada pemilik mobil Avanza hitam plat BM 1497 OV harap menggeser kendaraannya. Terima kasih. Mau lihat ya, Mang? Karena ada kendaraan mau morot bilang. Bilang itu tuh Panita Resort Rumbai. Alanunga si pulhita marsipanganon martang yang mahita. Hupuji hupasanga pami maho Tuhan debata amanami marhiti-hiti Yesus Kristus Rajani Huriai dinahu parhatopotami jala hurajumi hami panugunuguomu di pardalanan ni pakubasion ni huriam hakabipi tarlumu bima dilas ni rohanami sada ni roha ni huriam HKBP Distrik 22 Rio Regional Sadaon dinang takas marparsaura kami marhite-hite parminggon nami jalanunga hubu aihami
songon hatari dan lasni rohanami di pesta puncak tahun kesehatian pala di bagasa no bastikion. Laos di patomu asini rohamdo nasumar patsoho tapanari onomu namangaliu bugu hai paso dihami didang takas parsaulio kami si panganon do sinumon naung sunhu hasagato kami asima roham Tuhan laos parhidiamu mai malengalehon semangat na baru dihana sanggiat upatulus sami ulaon sadarion makurhon halalas ni ruha di sudir ruas ni hurian bahen sangap di guarmu pos dorohanami muludutan nami pe ulau di bagasa sadarion molo di jongjongi todim perbadiai hami saruha sapikira mahami tutu lahu papatarfon asidu hotolong ni roham marhiti ulaunon anggiat padubu akan adinggan naulion di tonga-tonga ni pardalanan ni hurianami tuakati kinanengro di humah sangapur puji-pujian olak ni rudi saliling ni leling na marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus nasetok tong buas manisa dosa nami. Amin. Mulia temani pendita resok rumbai tauduti macarata dohot hormat hupangi dohami makana tua-tua sian nasa distrikon molo tungadok pe hujaho kami mungkin adong nosotar jaha alaya sama si Pabua mahita Pabua tu hami panitia molo tunga hadir adong di tunga-tungaon na perjolo tortor mawon nanon amang Opu Natalia Sibolon Asaroti Jolo Opu Putri Napitupulu na mangalak baru si Manuk Kalit amang Sibolon mangalak baru Manalu dungi situa potas Napitupulu amang situa de tabunan siat fajar na baru buru Panjaitan Maraon baru pe amang situa M Silalahi manguduti mamuse amang CJ Silalahi dia na sila hudul idi amang CJ Silalahi hudul nakin amang CJ Silalahi amang situa dihana 70 amang situa Gurning Sian Maranata Taba mamuse amang sitorus na walak buru silitonga siap pakai baru dua. Hah? Ya. Atok songono ma bapak tua. Dok ma amak tua. Sada do kita. Oke. Ya, Nyonya Silalahi boru Situmorang, A Silitonga boru Samosir, A AZ Samosir, Dr. Clara Syahan, Nyonya Simarmata boru Simangucong. Yang lain boleh dipanggil? Kami minta kepada ikut serta menerima ulos Amang Romwell Sitopul, ikut maju ke depan. Romwell. Dia tahi nakin adalah inang sige Silalahi, amang sige Silalahi dia. Robert Tijolo nahui gorau kami nakin. Dr. Robinson Sitorus. Dr. Robinson Sitorus. Amang di Tabunat, persilakan. Do Inata, maju Matijolo. Isi dope?
Amang Abe Purba, dohot Amang Hendrik Sitompul, Romatuson. Amak tumpal utabarak ngapas tiat tong dah, nasu hujo do P1 sih. Amak tumpal utabarak maju mak. Maju mak amak tumpal utabarak, adok kian do memang guara. Maju mak amak tumpal. Amak sige silalahi nga hadir. Nyonya silalahi parabambu kuning ngaison. Amang sige silalahi baru sidabutar. Sino pa magka? Siapa? Bapak Kefler Sinaga dari Jalan HKBP Raja Wali. Ini ada sidak. Kefler Sinaga. Kefler Sinaga dari HKBP Raja Wali. Mohon informasi dari pendeta-pendeta resort, etak tungadong, na tubuh di rohana lo manupahi. Amang butar-butar sian gereja HKBP Sumbersari, Asarotuson. Amang butar-butar sian HKBP Sumbersari. Mohon informasi dari pendeta resort jika ada yang terojar rohana loma dohok manortor di son. Amang butar-butar, Nadia ada sida. Kapan pulang dari Bandung itu? Ke Bandung katanya. Oh. Panitia leo kamu make tu amata si bolon songon uluan nih, make. Hasibuan baru napi tupulu, amang boruku, rotuson. Hasibuan baru napi tupulu, asa rotuson. Ngaruh biar mangkasibuan. Dokter Sitorus. Dokter Sitorus. Oh lo, Dokter Robinson Sitorus nggak hujo nakin. Amang Dokter Robinson Sitorus romamu tulang nggak hujo nakin. Dan dokter ada tulang-tulang. Ah? Oh. Amat Hasibuan. Dia nampuruku. Ba udah tinggalan atong di belakang nampurui marluyu. Adong dope ketua panitia. Ngai mana be? Oh sedang mengadakan perundingan dope akan Anilo Sono amang pendeta harahap sedang mengadakan perundingan lobi-lobi lemah goryon. Lobi-lobi kecil dan lemah, lobi-lobi kecil. Oh, apa dah buat? Si. Persiapan kamu jo mek isi sadan non. Ima. Ibangku apa? Di bangku biru apa? Ya, di situ, Bay.
Ay kay ro mana? Fiator butar-butar karo? Oh, marusaha butar-butar siya nakabepetang kerang. Halak tulang marusaha butar-butar siya nakabepetang kerang. Ngay gina sida hudul. Dia tulaki. Oh, tulang. Marusaha tabunan siya nakabepetang kerang. Butar-butar. Nga. Dia roh mo to sa tulang. Ay butar-butar to si Torus. Narasaw saya dari iba na martulang ako tutulang butar-butar on. Iya. Tangyo kamu bere mo no. Roh matu. Dia ada tulang-tulang. Ada kemarap atong. Roda tulang. Terus mana? Hah? Itu yang bagi-bagi. Sudah panggil. Ate tulang Robinson si Torus. Lulu amat tahu tabarak nak dia tulang Robinson min tu. Nyodo tulak kine ngarobe. Pak Hendrik di mana itu? Oh itu bol tupang. Pak Hendrik mana? Lain mana? Oh, oke. Siapa sih? Hah? Amata si tua tinabunan baru si manukalit. Asarotuson. Lulu kadong asude. Amata tinabunan na malak baru si manukalit si tua KBP kota. Si tua gurning ahujo nakin, si tua gurning. Si tua gurning damkar kan? Mana inang itu? Ada. Amang gurning molo karejo do amang gurning tak buai nangi ison. Anggota DPRD udah. Dia nang sida. Inang baru si tohang ate. Idia hundul inang baru si tohang. Inang baru si tohang idia hundul. Siapa? Udah panitia tadi. Sudah dari panitia tadi. Sudah dari panitia tadi orangnya. Sirait baru si Manjuntak dari gereja mana itu? Adong Goison par PTP 5 Sirait baru Juntak. Idia nasida hudul. Hula-hulaku deh bah. Hula-hulanya anakku. Dia mak tulak Sirait on. Tulak Sirait par PTP. Idia tulangi. Oh, tulak Sirait par PTP, dia tulang. Roma tulang. Oke, ngarobe tulak Sirait. Ngabah, ngatar paima-ima ke ruas ni huriat tahun. Ngabah. Dia tulak Sirait. Borohan na tulang. Baru jutak. Sirait baru 5 jutak per PTP 5. Ngabe?
Nga buah jurtul ta, nga buah jurtul. Di bulat to maangkan nai, alin tu gicang di bulat to, nunak tu toru. Oke, nga beres me na tua. Tiok mameki, maka tayo maju parjolo pabuka jalo godang. Manortor, baru pe pabuang kana duk saya tortoran non. Lo meki. Dihita saluhna isodoha kami akan na tua-tua. Na yang dohot berpartisipasi di ulang tahun kesehatan HKBP Distrik 22 Regional 1. Jauh sudah begitu. Enggak, do. Nah yang manortor patuduhon partisipasi nami nakpe na akan batua hamiate aka marpahupu yana marpahupu borote. Jadi lasmar rohani panitian non pinabuha pen non hasilna lobing di bunga tahun nate. Abak panggul para wati. Oh, Paridana super lopen natabo nak sopola hudok ngai boto. Pain godang mula-mula padomu godang soba. Baik pan sanay ba? Binuat tanuliat? Binain. Tupang huatan. Tuping kapaso. Tuping kapaso. Baik man ko sili liatin pa do mo to. Terpaso-paso. Baik.
ko ng ulo-ulop may. Ate mapanggual pragotsi. Ngay ba damang pangiduan nami. Ba damang mga godang saprum marmeme saprum marorot iti. Asaro aka na huparorot tami do takay na kon nami do aka hela pa hopus ide robema suden. Pung. Untuk gereja do dang untuk siapa-siapa. Heba yang bisa dicari. Jangan takut. 5,000 bayan tinituata, 10,000 horas mahita. Roma hita, olopi hita ma. Roma hita sudah, Roma hita. Edo, ngarobe. Mereka memang marbun.
ampun. Mau lihat tema permusik nami? Sama-sama, Mang. Sama-sama. Doton hupata mahami ma amang kadep marturia amang padita rahap do rombongan asa huliok kami mati kitu nasida. Jadi dihamu akan natua-tua nami manginang anggosian segi umur dang tolap nami mangulos yamu. Ale jalo hamu mauloson songon tanda tangyang di huria tu kamu. Gabi. Toras nami natua-tua nami. Lam tu gajang namun muna. Lam di patiur di Batama sudi di amang inang di bagasan ngulu do ulo muna ditambahi kaki pason. Jala di leho madamena. Anggo tentu dang tapangi dua semula poso hati amu amang. Dang mungkin beta putar jarum jam. Peparani mamang bentangnya kok kamu. Olo. Jadi di sude poparan muna saya ditambah itu kan mapasu-pasu di Leon Damena nasumurongi. Buti masyak kami. Musik. Lo pasaton nasida maulos. Oh, baik mang. Olo, maju masada-sada amang di kibar dalam musik asa maju sada-sada asa dipasa ulos. Atong permusik nami naing pasaton ni amata kadek maulos tua kana tua-tua sa distrikon asa sakma sulu sakma tu botea di pasak nasida pe uloson saya sakma itu tu panggabiat mangiu matu parwarasan pancamang mamusik ngai maju masada-sada.
Opu Benaya Purba Bono Sitopul. Aiwana Mambarbun. Hey,
Yeah. Ay, tokong na daw ang sinabi ng bulo. Lipat daging. Parmusik nami mulia tema pinasaha ma tujurtul ni rombonganon amat ta situa dia nabi tubulu. Mau lihat tema dia mang kadep naong mga leon ulos tuha misa sada mangulosi daging mayate tuha taima na mangiring-iring to kita. Hipas manang amat ta kadep so nang amat ta pareses. So nak paditar so nak panitia pe. Sude hita teh hipas-hipas mah hita sude teh. Doa mata banuare ya serumbai. Jadi atas kesepakatan jumlah semua yang telah kita tulis ini atas dasar percaya semua sudah ditulis semua. Oke. Tinggal tagih jumlahnya 119 juta rupiah. 119 juta rupiah. Jadi daftar ini akan disampaikan kepada ketua panitia. Jadi kalau kamu mah emang. Jadi kolektornya panitia. Iya. Oke. Mulia tema di amata do inata nalia tupak na marhite na madjalo ulos na sida tuhuriata asa molodug makulik sarune uluan mangihuk madual panggora jupang madiabu persaulian mardapo akasilas ni roha. Matutu. Jalo godang anay. Mamang godak sitio tu Bain. Oh lah do asatan naik. Sonari sahak mahita tu tortor ni marhite na resort. Anggoon pinasak ma tu sekretariat kepanitiata isema amak tapubulon na mga turon mulu sada-sada do tajahahon anon dangadong tikita do rohaku buah malo pinadumu manang dua resort sali tortor buah ate ise maison tunggu hami mulia tema sonari pinasa ma manortor na parjolo sesuai tu urutan na hujaho kami di son tortor sian ruas HKBP Pekanbaru dohot sian ruas HKBP Sumbersari dua resort Maparjolo. Pekanbaru dok Sumbersari Robat Jolo diatur mak marhite paraladona. Pekanbaru kota dohot Sumbersari buado tutuon suadong pergerakan kuberek kami ate amang tapubulon resort Pekanbaru kota do Sumbersari pinasada mak Pekanbaru kota do Bagi Sumbersari kami mah sudah uluan di Huria sah KB resort Pekanbaru rabdo ruas di Huria perhalado nang suang songoni nang nanaing diulosi siya tonga-tonga dari resort tak songoni mah buah nami romahamu oleh kaya mah tu Sumbersari Iya ginorahom matong nasian Sumbersari kadongan uluan ni Huria na full timer do keluarga do akar ruas ni Huria nanaing mancalo ulos nasian Sumbersari.
Tapahatok mamang inang, dia maka berhala nami, sudah ruas di Huria. Pekanbaru Kota Dok Sumbersari Asara Dema. HKBP Resort Pekanbaru mamang nabi dulu sudah. Rabdohot uluan di Huria. Rabdohot sudah ruas di Huria. Si anak HKBP Resort Pekanbaru nana yang diulusi. Naung tarap tarhon Roma hita. Boy do pinadomu tolu resort amang. Linggan. Duang. Gudang. Oke lah, oke. Jadi 2 resort majo, 2 resort. Pekanbaru Kota Dok Sumbersari. Iya. Diatur ni uluan ni Huria Naganup. Persumbersari, Kadongan Napul Timer, Nasia Sumbersari, do akaruas ni Huria, Nasia Sumbersari. Resort Pekanbaru Dok Resort Sumbersari, 2 resort. Doho Nasian Pagarana. Oh, resort ate Dok Pagaran toho. Iya. Resort Pekanbaru Dok Resort Sumbersari. Tuson mahita, tuson. Ano pe hita marhusip. Jongjong mahita izolojo. Sudema berhalado. HKBP Resort Pekanbaru tu sombang kita manginang. Bagi hawujo na bo kesepakatai. Tes. Berarti bodoh huwa meko tutoru ate. Sasongon na doh do rame-rame ba. Ngayon nakitulang siyahan. Laos di siapa panitia maguar-guar. Sa resort. Resort Pekanbaru Kota Dok Resort Sumbersari. Ido. Sudah ulan di Huria full timer tu sama nang wibel. Panitia dedi, dia dong se, opung, pahatop. Amang guru, inang guru. Panitia ulo, mano terganting no angson. Ido. Sian pandu permai ngaro teh. Ngaro perdo. Tulang siahan. Amang situ Marbun. Pasar Ibu, nggak dia sendiri ke situ. Ang Marbun atau Pro, dia udah begitu udah bagus bakatai. Ikut kalapas udah maju baru yakui. Inang siapa? Inang sini aja, sini. Jadi najong-jongon Resok Pekanbaru Pangulana Gokna Parhaladona do ruas ni Huriana itu tele. Sumbersari pisongoni Pangulana Gokna Situana do ruas ni Huriana. Wah molo 2 baris amang, molo 2 baris. Dengan 2 baris mak. Ijolo ma Pekanbaru. Di Jolo ma Pekanbaru. Ya. Jolo ma Pekanbaru. Sarupa do kelasnya dah, dengan dong kelas di belakang do di Jolo ate, sarupa. Resort Pekanbaru Sumbersari. Iya. Ya, tampan. Cantik itu pertampan on. Besok pertampan. Oke. Amang Silitonga amang Samosir mangolobi manok kau badua teh. Berbagi hita ruas kota dok ruas Sumbersari adong mangolopi adong mancalolo pulung. Ido pas deh. Ngabe. Dos maruhata lai mama majalo wado. Ido. Dia upat nami. Awa majalo abang sonde bereko au. Abang mah Nungara di Habilison HKBP Resort Pekanbaru Rabdoho HKBP Resort Sumbersari. Ana ipat nami. Naing mulau naima tortoron asa barbulan uli barbulan arenggan. Bai daong ma godang mulai lau sudi daong ma tu godang soba-sobai.
nunga hosob bahami debata anak na Tuhan Yesus Kristus dotor di berbadia alani panderami naing mangalia mahami asa songon di Tuhan Yesus di Matius 12 kau berhak do tulia pertibion mamaritahon barita nauli tahu para senorohaon pandenami bayi magodang lihat-lihati asa lihat magabe lihat mamarhorasan di HKB distrik 22 Riau Regional Sadawon doho di Sude HKB Gawe bang, gawe. de gamma badamang godang lihat-lihati boleh tema pandenami naing marulubulo mahami di puncak perayaan tahun kesatian HKB distrik 22 Riawon. Publik kami nunga jongjong tulang sibulun ngaitiok pepeng na lubuluk dari 50.000 sude. Jadi rap doho tamang Nabi Debulu situa. Doho sudi akada tua-tua. Alani amanginang sude mahita napugun wang diskor sude mahita ro laho mangolup olup pun akka dengan bahasa ni Jehovah nata jalo di tonga-tonga ni ngudut tahun. Anai pada nami Parmusik nami naing Roma ruas ni huriata lo mangalopi aka ruas ni huriata dok parhaladona dok pangulan agok sian dua resort Pekanbaru Kota dok Sumbersari. Baik kamu mah gondang penunggu-nunggu asa tidak sudah lo mangalopi asa dibuka behajun dan sudah. Baik mah. Laos Roma ita. Sumbersari dok Pekanbaru. Alana torok do na niulopon bagi dua mah pengi tukar matusan. Iya 10.000 yan gabe 5.000 mah dua bisa tukar. Alana toropon mamenek tutiki do hita aban na pinado mudang na dia. Ram salimbu tuau tu dia holau tu sido nangau katanya Ram salimbu tuau tu dalammu lupa roho Hubat rahasia nasangoni pangalaho Mola bisa cooking rapi tato salimbu tuau Lina saya busia atar di rokok Kebisan mimahan Bolo-bolo di mahan Abang Bolo-bolo di mahan Kedua harga 50.000 ada bolo mujosan di bolo Bolo-bolo di mahan Roma itu nang Roma itu. Mana
duduk. Rap saling menjual dia hola si donaga katanya rap saling menjual tutup dalanmu lupa roho botono hasia nasongoni pangalahom molo arong disakuki pita itu saling menjual. Apa itu? Abang Samosir, Inang Kadep, Inang Pareses. Harga usang lima aha, bolo-bolo lima aha, bolo-bolo lima aha. Bola tidak baru. Harga usang lima aha, bolo-bolo lima aha, bolo-bolo lima aha. Bola tidak. Thank you. Pak Iban. Bola tidak. Bola tidak. Rumbai Mangolobi Rumbai. Ronda. Bola tidak. Thank you. Rumbai bertobat Jo Mangolobi. Abang Silidonga bersama Inang. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Banyak orang. Salahkah aku nona? Dr. Robinson. Bila ku jatuh cinta. Aspin. Thank you. Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Thank you Pak Robinson, Sitorus. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Nona, dari Bandari, kota Jakarta. Aku sekarang tak kuduga Bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, untuk ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar ku dandangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah suara hati lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati tanda cinta suciku ini. Puja. Mana tuh? Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, dari Bandari, kota Jakarta. Aku sekarang tak kuduga Bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, untuk ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar ku
Ku dandangkan lagu ini, ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, tanda cinta suciku ini. Ya mana? Oh, lah mana? Wey! Sayap kiri. Dinai marihot urbiti hail molo dapotan hai molo poltat tua tu toru martu matunda hai molo poltat mabula tulang tua tu toru martu matumba botima. Jadi dia mangkadip nami halo johan damang mak namang ulot coni. Halo jauh damang mana mangulot coni Roma amang. Halo jauh kamu mak. Akai sinasi ulosan amang Padita Resort. Asa digurahamu mana naganup don. Nga dong catatan dari panitia ra. Hamu mamang gorahon. Daw nga catatan dari panitia. Parjolo ba sude pangulan nago tiki na dua resort. Baru pe mangiho anon, ise na merasa diri na tersurat, ate. Tentu nggak dilobihan. Ya, pangulan nago tiki na sodiulo sinakin tak tungadong dope, adong. Musik, termangat tu si mate amang pangulan nago namangan gok tiki. Musik, baik kamu jo kodang. Lawan macalo ulo saka ruas do pagulan ni hurian adong di dua resort. Situa tapu bolon, boros yotang. Keluarga Nabi Tupulu.
Dino. Dino, dokter. Marah. Tes. Udang lama di arte portivio Sobinoto berujung kedua Saya menatap tu gijang tu 10 Nama noto hasona kadio Tugu geleng mi manada Harajawan di debata Menurut mahal amal guru Hatta di debata sikap mabadi Magopo da morong-morong Hai tutto debata la sumari hoko Vivo todo honsomu Anak kon liar saatmu Kita tak berpengalamu Di daun sahihmu Dia pun rohamu Ulah najat di ulah lakonmu Saya kui maroham Sedengah beliluho Unang lala bro Tujuan Unang lilian Pakai malaka Rong arah Sudena kadongan itu Jesusi Asal Poluli yang kegeleng Hebatan Radeng Macam Asmur sana godang Saya pun sana Ilu-ilu Ina marsak ala dosai Unang lala biar tak portivio Sobinoto berujung kedua Saya menatap tu gijang tu 10 Nama noto asona kadio Tugu geleng mi manada Harajawan di debata Ropaho namang guru Hatta di debata sikap babaik diho Magopo no morong-morong Hai tutto debata la sumari hoko Vivo todo holsomu Anak kon liar saatmu Ditatap do perlaku Di daun sahidmu Dia pun rohamu Ulah najat di ulah lakonmu Saya cungi maroham Setunggal beliluho Unang lala pro Tutuhan Unang lilian Di kemalakan Rong arah Sudena Jesusi pasangan Oluli yang kegeleng Hebatan radeng Majalam Pardosana godang Saya pun sana Ilu-ilu Dina masak ala dosai Iya langsung para dedaran. Mano mutuhani uka roham rade tot di mana gali biki mamung sudah dekoto sai calo udah tulah krotuho dang leleng betikina na negro sol kabe humo samoloro su deportivion humut telma
Ho basi madirim say to mumba Dang leleng bedi kinana nengro So sangabe humo samoloro Su deportivion humutalma Ho basi madirim say to mumba Sato mumala poti al colisón Taboni dosa ima betar lalapo Badi koma subuti sapi Bunga jumolo roma ngalapo Sai tomu matu hatana negro Song botoro so tunggu bodopo Pardo sai sude mangangguk do Partonggoni parmalitano Pardo sai matu hatana negro Song botoro tunggu bodopo Pardo sai sude mangangguk do Partonggoni parmalitano Jauh-jauh doang Tutu hakina sa totong manatapan Nama ngalusiat ka alu-alu Horas mah horas Nunga di palabok behita marhite udan Mau pian nakin ngalabok besonari Atok tuamu Jalomu magot na kasatan nai Mau lihat mak di panitia, mau lihat pada nabi. Naing ujungon naing magodangon, baidam magodang. Asa hatani, laos pada udang mak. Tu, si tioi. Ya, dengar awet mang. Asa Roma gereja Resort Mumbai. Sabi selalu, saya sahat mah. Datu Baten, Horas mang. Horas mah tutu. Horas Rumbai resort Agape Rumbai asing go resort nai Rumbai do Agape resort beda deh atong Agape alani matong gereja HKBP resort Rumbai Agape Muara Fajar rotahe gabung mah do beringin mang asa atau beringin indah Sumbersari do Tangkerang maaf jo tu parube jo sotoke sesuai tu uduran non Sumbersari nunga Tangkerang do Rubai Tangkerang do Rubai olo abison Tangkerang do Rubai leo kamu tes tu amang kadepi do inang kadep ngap celo jauh berengi suku kamu panitia manang na kopi beto amang kadep alana adong opat narion molo na do kopi leo kopi tu inang kadep pe regar suku kamu persok Tangkerang langsung mehita tu sonak kamang Tangkerang do Rumbai nasihat Tangkerang do Rumbai pidadomu mak nasihat Tangkerang amanami nanami rap kita tuson dohok pangula nagot tiki amang guru nang diakones tusok kita asa rap kita makalason pesta puncak tahun kesehatianon penasa tuar Rumbai baru parumbayon namo dokot doko Tangkerang do Rumbai iya pigahamu pigalak oh beringin indah na sawat ikuin na. Abay ma beringin indah, Roma beringin indah. Roma beringin indah, ipadomu ma. Beringin indah. Doho beringin indah, tu soma ita. Roma beringin indah. Beringin indah. Bah, mundur hamu sotik, mundur. Unang kapala tuai ki jonok, unang kapala tuai, mundur.
Ngailiot tes tuinang. Baris 2 mah baris 2. Nama celu jatuh. Boy nang agak, iya. Di Jolo deh beda boy di Jolo. Bah. Oras bah. Buah beringin indah nakin ngamar dong ube. Nga. Ngai si be beringin indah. Beringin indah, HKBP beringin indah. Beringin indah. Tolu resort. Dipudi mamang, dipudi. Beringin indah. Unang doko kamu dipudi. Baris paduahon indah hita. Oh, baris paduahon. Ido unang doko dipudi dakta. Ison, beringin indah mang, isom ita. Tusoma beringin indah. Iya, beringin indah. Ya, Dos Marwata, Padita Resort Tangerang di mana? Tangerang. Tangerang desa. Enggak Tangerang kota. Mana kita? Nasian beringin indah. Una pakajak kuinang di budi, jolo boy be. Iya, tu jolo iya. Dua naik tu jolo, dua naik. Wah, perberingin indah mah, macalo, aw mah, hati yang kaya Dos Marwata, mau lihat mah di Tuhata, mau lihat mah di Hamuna nami panitia, tada ni Parsidohoton, siya tonga-tonga ni Huriata HKBP Resort Rumbai, Resort Tangerang, dohot Resort Beringin Indah, di sodohami ng jongjong, laho patuduhon ng sadani rohanami, laho manupahi ulaon las niroha di bagasa tikyon. Alani amang panggol pargotsi nami loja majuhamu. Marmula do na uli, marmula na denggan. Di bani dapatut marhitei sobon na mata debata. Alani badamang ma godang mula-mula las paduwamang ma godang soba-sobay. Amang pagkita nami, mangaliak mamu alani udah dok dia dak pola siolopan langsung matu ulos buah. Langsung matu ulos? Ya. Bau na uli ya bang. Buah, mangaliak mamu saya lihat dok. Lihat ni dong ni mah lihat nami dah pola. Gabe jalah horas. Dia dak pola mangaliak langsung ulos mak. Gabe. Badamang mak. Amang parmusik nami, amang tahenga luja inang boru regar. Ngaluja winang do amang kadep. Asa mangarari mamang, ay wamang, kaca partai amang. Parmusik nami, si Parade ulos, radeamu, langsung tu ulos na maon. Dangadok siolopan, langsung ke ulos. Langsung ulos, tidak ada pakai mangolopi, bawa ulosnya ke sini. Amang parmusik nami, nang Roma amang kadep do inang baru regar. Lepas aton ulos tua karuas na di dua resorton. Atong baik kamu ma godang penunggu-nunggu sida asarona sida mangulosi. Baik damang mak. Langsung matulos, langsung.
aka padita resort na ijamoton ma aka piso-piso na aka padita resort na ganun. Bunga be kan? Bunga be. Ada lo be? Oh ya.
Ya, masuk Mamang, masuk Mamang. Ya, Inang, Inang. Ini makan. Mau lihat ya Mbak, dia Mang Kadep. Mau lihat ya Mbak di Nadua Resort Rumbai, Dohot, Tangkerang. Beringin do, Dison? Tolu do beringin indah. Iya. Di tupak naung diolo pihamu di pasar. Saranay juga Mang. Oh bayan. Unang lupan non. Tu panitia saranay sorpi tu Tangkerang. Di sorpi. Sadanay sorpi tu Tangkerang pasar Tamujo. Keluarga Manurung Borusiagian. Ina mah? Anggo surat-suratan na Pandita Resort mano malapor. Oh lo Mang. Jadi beringin indah, opak naro sorpionom. Melihat ya Mak? Jangan bisa 10. Melihat ya Mak, tadaro. Ngabo ya Mang? Nga. Di Pandita Resort, di Natulu Resort, songoninang di ruas, dakpula hulo ko kami, ganuk marsada-sada guard ni ruas nai, alay atas nama panitia, Dohot, Distrik 22 Riau, Regional Sada, Madok Moliate matuhamu saluhutna, anggia ma diliot tuhata, sikap nigat tidak tuhamu saluhutna, sonak kita ruas HKBP se Distrik 22 Riau, sahak sulu sak matubotian, nunga sahak be ulos tuhamu, jalan tupak tu panitia, saya sak matu panggawean, mangiuk matu horwasan, jalo hamu koda kesehatan nak. Melihat ya Mamang, nang pemarutung perbakab baru, nang mangulu biate. Iya, amang panggual pargoci. Oh, lama. Ngau patuduk kami belas nirwanami di bagas satikyon. Sahat mana uli sahat mana denggan. Di bani badamang ma godang asahatan. Las padu bamu ma tu sitio tioi.
Asa Roma Pasir Putih Payung Sekaki do Raja Wali. Payung Sekaki Maranata Marate. Agape Muara Pajar ipadomu mak. Olo Pasir Putih Payung Sekaki Raja Wali Agape Muara Pajar. Ala nadak pola di nyodo pabioda mengatusi mahita. Holam majalo ulos mak. Alana becek noda. Ate. Roma na opat resoti. Buah. Bayi pasahat gabe pelean tu garejat tasuk haduan. Ah? Baboy do tu sakuni situa binain. Tole mak maju opat resort. HKBP Pasir Putih Payung Sekaki Raja Wali Muara Agape Muara Pajar. Maju mak. HKBP Pasir Putih Payung Sekaki Dohot Raja Wali Agape Muara Fajar. Opak Resort. Hah? Langsung diulosin, tidak ada apa. Becek halaman kita, ya langsung aja lah ke ulos. Situasi yang membuat karena hujan bukan apa-apa. Kalau pesta kita meriah. Cuman ini becek, bagaimana mau datang orang? Atau Romamu Pasir Putih Payung Sekaki Raja Wali Agape Muara Pajar. Pak Resort. Roma Hita Pasir Putih Muara Fajar Payung Sekaki Doh Raja Wali. Jadi ala langsung ko hita mangulusi baris perjolo ma Pasir Putih. Hobar tupang gorau ni nakin asa torboy asa tormurano ni cek. Dangadong baris depan, baris belakang, baris perjolo baris paduahon. Baris perjolo sa murai de berek panitian non. Pasir Putih. Baru ipudita ma Payung Sekaki Muara Pajar Dohot Raja Wali. Ya. Asabuin don dicek kamang. Ya. Oke. Jadi pigem mau naingon. Dicatain ng buru juta maate nasa Pasir Putih on. Masing-masing pendeta resort na mencatat keberadaannya ke ruas doh uluran na. Mohon melapor resort na so di jodoh pe, asa melapor. Resort Maranata Payung Sekaki nama Jalaulos 10. Alayonom ma nama Jalon waeng opak isorpi. 10 Maranata kami. 10 resort Maranata Payung Sekaki. Opak di sorpi amang. Mulai te. 7, 8, 9. Oh. Jadi di protokol nami nasiap Pasir Putih on siya manuang na jongjong di son naking nga panitia deba nga panitia nakin baru adong 2 dikirim yung sinurem si tanggang buru si tumorang dohot siapa inang buru juntak saragi buru apa tadi bukan saragi buru silalahi jadi rasa pulsada man non asang ipanitin nakin Sada ma di obas sonari. Iya, sa pulsada ma 2 ma di lopet. Sorpido na noksahat. Iya, sorpi 2 siya ipasahat. Iya, songo 5. Sa pulsada tambah 10 nakin 20 sada. Resort dia lope. Agape Muara Pajar. Agape Muara Pajar pigaon. Tolu maulos sada ma di sorpi at emang. Tolu tambah sada opat. 20 sada tambah opat 25. Resort dia Busengon. Pasir Putih. Sudah. Raja Wali nakin? Payung Sekaki. Maranata nganakin. Raja Wali tidak hadir. Berarti 25 sudah. Adong go Raja Wali. Adong panita resort neson. Piga ya inang. Icatat inang mak. Sotung mago catatan dondang dah.
Amang parmusik nami. Oh, lama kala. Ngasukon nama alo subege suaramu par. Disod nunga tidang di dolo tahun akaruas do panguluan ni Huria parhalado. Oh, lama. Neng majalo ulos holong. Jala pasaton na sidamat tupak tu huriatan non marhiter distrik. Ato ngamang permual parmus cuci. Badamang ma godang siasatan ni asa di pasahat kadepta amata padita harahap. Do inang boru si regar. Ama ngadoja inang boru regaron. Tunay mainang. Baik mamang godak panugunugun ni asa pitor diatur ma uduran na amang naman jalo ulos sada-sada. Paen ma. Mundur masuk asa songona ruangon mundur so ya. Adong do peresot dan yang majalo ulos asa malapor.
amang pendita ba? Satu lagi. Tu mual natio, las romamu. Mual natio, mual natio. Resort Sumbersari. Ayo Raja Wali do, nama teman. Siap-siap, mual natio musik. Musik mual natio. Sinaga. On par musik mual natio do, musikod do amangon. Par musikod do. Tanpa jo sada jo, sada. Tanpa sada, satu. Stokit jo bang, stokit jo inang. Pasok kamu jo. Dak bola, sorpido kan? Sorpido. Kedua, daking itelepon amang Ricky sinabela inang berbang ribuan, yang buena sida rota bina sida mak tu amang kade prabdo tu panitia ang preses. Pasal na sida mak pilihan na 5 juta alehu calo habi mai sorpi mak. Boleh mak? Pengda panitia do calo kan? Oke mulia tema. Ngabu istirahat be amang kadep doho inang. Foto jo, foto. Boy doho tahu foto. Boy doho. Sadanai muse. Sian HKBP Sekijang. Sian HKBP Sekijang ulos sada ulos. Asai jalo amak pendeta resort. Patia jo. Sadanai sian Sekijang. Isi pendeta resort na. Ulun di Huriana, hala inang. Pitor dilapor inang man not tu panitia tidak? Halo. Non. Foto inang, foto. Ido. Foto. Mau lihat tema dia amang kepala departemen Marturia amang pendeta rahab do inang baru regar dihamu ruas na opat resort mau lihat tema
di jalohamu ulos di pasatamu tupak tuhuriata marhite distrik asa sakma sulu sakma tubotian dong asa ulos tuhamu songon tupak tuhuriata sesakma itu tupang gabean mangyuk matu parhorasan pindah sakma tuhamu asa jalohamu godang mengjui dihamu para musik ngami ala nawak sipul lohami opa resok majalulus baik mahasahatan nai kadumu matu situtiona sada dua tolu horas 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 Pinangido tu bestur distrik amata situa Manalu urupihamu johami lau tu pertandingan nama onate ate amang ketua boy di batu amata bestur distrik situa Manalu ate tua dia hadiah nama on ah amang gurding hamu mamajo Danggo pe pakai baru dua. Pekat baru dua, danggo pe manortor. Kampar Sukajadi, Kota Batak. Pajar Sukajadi, Kampar, Kota Batak. 75 muna. Dangadong be. Atau kupasatami maparjolo tu seksi pertandingan. Asa di pasah dasida di umupon dasida isedo nagabe juara sada, juara dua, juara tulu, juara opat sesuai dohot hasil kesepakatan di panitia. Duk sayo nanom mangihuk matu seksi kegiatan dan aksi na lomba memasak kupasatay matu amang gurning mau lihat sadanay ulos tu pagaran di Sumbersari di PTPN 5 ulos sadanay nang HKBP Lubuk Dalam PTPN 5 JC dot pasatot tuinang ikutong gua amang kadep ikon amang kadep bodoh inangin na lo jamajo iulos semak ay langsung ko dito son ini nangon paling nanti di rumah langsung digorgori peridian itu. Ya, foto dulu foto. Mau lihat molo tunga donggo pe siar ruasta. Naulo di pasahat amang padita kadek marturia radedo pe siap panitia ala di sodo amak situa na ibaho boru na 70 tujulo mahala amang asa di pasahat amang kadep ulos ulos sada ulos buat tamu puca tu amang na tua ulos puca masada sutuk sanga muruk inak panres ni Raja Wali tuau batu kotujulu do panres tong rak mahiteson
Mau lihat mak dia mang tua-tua doh inang. Sehat-sehat mak, panjang umur. Hati nang dah, hati amang hati. Mau lihat emang. Kupasatai mah tuh seksi pertandingan. Mau lihat mak dia mang ketua umum pesta kesehatan. Iya, mula dong akan ada yang merputo dohot amang kadep, ang do petiki. Tiki ro amang kadepi. Molo juara nga pasti be, molo perumbay nga senyum-senyum, manakin jahaw mau juara julu do bang dia ngena. Pos maruh mo nga juara tulu mo nga nikut itu perumbay. Molo hadiah dedang pula. Baik, mula tema di tuhatta mula tema nang ditongat-tongat sa luhut na lumubi di amang ketua panitia dohot amang kadep nang amang preses dohot sa luhut na hamunang persangapi hami ruas ni huriata nadong di regional sada distrik 2022 Riau. Sonari sahat mahita tu kegiatan bola poli ama na tapatupa na mulai bulan onom. Jadi perwakilan nama hujau hamian no tujolo. Ate. Jala memang patorangon nami do sautik direncanat ta memang otak ni juara tulu hinado na dapat. Alai adong kebijakan ni panitia lumubis ya namang muler tapu bolon atur hok kamu mamang. Bohama asa dapat sahat tu juara opat. Jala isak kapi hami mamusim mabain seluruh kontingen peserta bola poli di bain ma sertifikat na. Jadi alai holan na terdaftar do guarna na dohot na dapat di sertifikati. Jala na paduahon sebenarnya tiki namar poli hita adong do konulaun ni panitia do memangi. Adong do tuhunjuk kami ganup-ganup resot tulu halak par resot. Alai ala suradi do memang par resot bagabe yang kota mata suru jalarade do nasida selamon mangetong skor ni parpoli ido alai tetap mana sida tabain dapat sertifikat dos penasian sekolah minggu nasida jala hupangi dohami mana parjolo perwakilan ni sude tim na adong di regional sada distrik 22 Riau 10 sada tim mana dohot marpolli upangi dohami ma Roma tujolo sahalak dari ganup-ganup resort ya asa diserahot jo sertifikat tu ganup peserta tujolo mahita resort Pekanbaru resort Rumbai resort Rajawali resort Pasir Putih, Muara Pajar, Tangkerang, Tujolo Mahitamang. Iya, Tujolo Mahita. On Holan Rumbai Dohot, Rajawali Dope, Tangkerang, perwakilan sian Tangkerang, Tujolo Hita. Perwakilan sian Sumbersari, Tujolo Hita. Perwakilan sian Immanuel. Perwakilan sian Sukajadi, tapahatop ma, mamereng tiki hita. Muara Pajar, isodo nakini ng padita na sian Muara Pajar. Tusom mahamuinang. Amang padita, dedi silaban na sian HKBP Pekanbaru, tusok ka mamang. Iya, amo ma siya Pekanbaru. Amang padita HKBP Tangkerang, tusok ka mamang. Amang Padita Sumbersari. Iya. Amang guru nadadap nasya Sumbersari. Isodo penasida. Isodo penasida.
Sertifikat amang, alay dang sertifikat tano damang dah, sertifikat. Suka jadi molosadong ama ina. Itu, memang peran ni ina do lebih efektif di huriat tom memang. Ang ama holam penyandang dana pi. Ate. Iya, ngapigan waingon. Pekanbaru, Rumbai, Raja Wali, Tangkerang, Muara Pajar, Sukajadi, Immanuel, HKBP Immanuel, ngadi dia hamu. Iya, Tapahatop. Pasir Putih. Ay dia Pasir Putih. Iya, Tujolo Momang. Beringin Indah, HKBP Beringin Indah. Iya, ngai dia HKBP Beringin Indah. Sumber Sari, ngadi dia Sumber Sari nak namang guru nadadap. HKBP Sumber Sari, Tujolo Mahitamang. Ang piganay, sada 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opat nai, opat resort nai. Perwakilan mak, molo swadong, perwakilan na opat resort nai. Immanuel, Immanuel. Nakinadong do riso namang Sutagalung, ay di na sida. HKBP Immanuel. Tangkerang, abiate. Iya, Beringin Indah. Suka jadi ngadong be. Beringin Indah. Inang dari Beringin Indah, ngarobe Beringin Indah. Muara Pajar, ngabe, ngani biya mangi, no tibo ma, di barisanon. Maranata Payung Sekaki, ay dia Maranata Payung Sekaki. HKBP Maranata Payung Sekaki, Tujolo hamuamang, molo swadong pe ama ina, boy mewakili. HKBP Maranata Payung Sekaki. Iya, mau late. Yung luar biasa nih Maranaton. Toramang padita na do terus maju. Luar biasa. Sada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Berarti sadanay nasoro. Immanuel. 10 sada resot do hitate. Iya. Molo Sumber Sari nak kinamang. Adi dia mang Persumber Sari. Para Sumber Sari itu sama hitamang. Tapahato pamang. Ya, Naposo Bulung, satu orang dulu kemari. Sini dulu Inang, Naposo Bulung. Sini. Iya. Sini aja sini. Satu orang. Pahatop. Iya. Angkat John. Buat tuson, sudi. Ya, adong domang dua halak na tapadohot di pertandingan ini. Anak sekolah Minggunta. Nah selalu aktif. Mulai pertandingan pembukaan saat akhir. Halakoma setong skor na bertandingi. Kami panggil dulu anak kami Sophia Kasih Natalia Gurning dan Titius Simamora. Mana Titius Simamora? Iya, ini luar biasanya mental anak-anak itu memang harus betul-betul teruji. Walaupun itu pertandingan yang dilaksanakan oleh kaum bapak, tapi anak-anak bisa tampil dalam kegiatan seperti itu. Ya, hupangidu kami madohot hormat tu amang ketua umum, amang Muller Tapubulun amang, asa di pasahat amang majo. Om mamang naperjulu tu pahupun amang ma, lo may mana pasahat tu nanot tudongan na ala dangboy na sidaro. Jala isi maju amang tetap dope. Adong do memang hubain hami mulai pertandingan jala menilayon dang hami panitia. Tim yang paling sportif selama pertandingan ini. Jadi
adong dohu nilai kami melalui jurita na taparosian PBPSI provinsi. Jala menurut Nasida ada satu tim yang tidak ada protes mulai pertandingan. Kala manang monang tetak do Nasida happy. Jala memang olah sada di Imasian HKBP beringin indah, tim bola poli HKBP beringin indah. Nang peholan na telu halakon nalai tetap sportif. Kujolo ma perberingin indah. Popasata ma tuamang panitia. Mau lihat tema di HKBP beringin indah. Memang nabur judo Nasida na salilingon. Jalatai ini selama pertandingan hampir 2 bulan. Dak ke anda sida protes, agi ape kala 3-0 setiap pertandingan. Sahak matabe tu sude pemain ni beringin indah. Atenang horas mak. Tunggu ngomong sekali lagi katanya. Tinggal penadayon na, pay majo. Lupa mangiba buan amplop na. Tim na paling sport ito man. Kurang ko naman. Nak pitelu alay toktong gua dong uang las ni roha. Boy mandon da sida rak minum kopi pemain di beringin indah tenang dah. Pasatamu mata betong tu ison do nakin amak pedita kan. Ngamula alaw ngacara di pasatamu matok tabi nami tu amak pedita. Mula tema dia mang ketua. Sonare hugurau kami mamuse sudah tim nadohot berpartisipasi jalan apa sahat tonon hupangi dohami ma dohot hormat alai sodo padita resokta nasian HKBP Pasir Putih. Tusom majo mamang nasian HKBP Pasir Putih. Di pasahat amang matu tim HKBP beringin indah. Dapat donasi dah sudah sertifikat. Sudah yamang tu beringin indah. Mulate mak dia amang butar-butar. Hupangi dohami mamuse tu amang padita resort amang silalahi nasian HKBP Pekanbaru. Tujolo mahamu amang. Iya. Amang mapasahaton tu perwakilan ni HKBP Maranata alamang padita itu naro langsung. Jadi dapat sertifikat dopar Maranata sudi. Olah ni domang. Sesuai yang karate. Na patuluhon tujuh hami matujolo muse amang padita nasian Sumbersari tu somah mamang. Iya. Laos samu mamang pasahaton tu perwakilan ni HKBP Resort Emmanuel.
Ide do pari Manuel. Amula na sida. Oh, isorpi ma. Boy ma tu amang panitia kito mo may pasahat amang. Ani Emmanuel amang. Tangadongin na. Amulak kalak. Ada na poso? Oh, ada na poso. Na poso dari Emmanuel, na poso Emmanuel. Ya. Tusom may pasahat amang. Iya. Buru Marbun, buru nipat di tayo HP sebelum na. Nah, tiuk jomuse. Baru hupasahat tami mamuse tuamang padita nasian resort Rumbay. Tujulo maju hamamang. Hamuma pasahaton tu peserta tim bola poli HKBP Muara Pajar. Ido Muara Pajaron nang pedawalai ringkas-ringkas doh lakon, daket terlebat. Iya. Tudak kami ma kabit diakoni resok Pakabaru. Ate. Amang padita situmorang. Tujulo mahamomang. Kabit dan diakonia. Hamu mamang pasahaton tu tim bola poli HKBP Resort Rajawali. Iya. Iya, tu dah kami mamuse tujolo inang padita nasian HKBP Resort Rajawali, inang padita Burunai Baho, tujolo mamu inang. Hamu mana pasahaton tu Resort Tangkerang, HKBP Resort Tangkerang. Ya, hu pangiduhami mamuse amang padita Lewis Topul Nasian Distrik. Hamu mamang pasahaton tu tim bola poli HKBP Resort Sukajadi. Tujulo mamang. Resort Sukajadi. Tunggu ya. Mau lihat mak dia mang padita. Jadi akan nang majalo sertifikat aboy mulak tuhud dulat tamang inang. Mau lihat mak dia ada radio ni rohamuna di bagasan tikyon. Iya. Namang ihut tim terbaik keempat, ya tim terbaik keempat. Kalau lama memang dang tacan aku kinasa 7 songon naudok kami nakin. Alay mamereng partisipasi muna ngatung matsay luja sahat tamu tu semifinal dohok final. Orang rangi hami mabain uang pembinaan dohot sertifikat, dohot tropi. Molotung pe sedia isini unang maberek kamusian nilai na alay dari kita, untuk HKBP. Iya, pakai sarahamu mah hutonga-tonga. Iya, mau latih mak. Molon tu pangiduhami ma tu amang paditata nasiat Tangkerang tusok ke mamang. Nanggo holam mangaliak kamu 7 patojo. Ala nati poli pumuhinado nani harapot tu pinal lala mamereng pemainmu jago-jago. Iya.
Hamu ma pasahat to namang. Tu Sumber Sari. Setiap ya mang. Ya, ime perjulu. Nus ada mang, sekalian minna. Itu tuh uang pimpinan. Dotong. HKBP Sumber Sari. Iya. Mula tema di Tuhatta. Hujau kami memuse untuk penyerahan juara 3 ate. Kalau memang ikut pasahatot dot amang ketua umum, apapun ceritanya, ikut 2 hari mana sida tujulu. Tu somma memang ketua umum. Tapi memang itu HKBP Rumbai nyoma sertifikat nasida. Nyoma uang pembinaan. Iya. Iya, isi domang padite. Hujulu ibe namang merek ni juara nih. Iya. Mula tema dia mang ketua umum. Doton upangi dohami madohot hormat amang preses nami, dohot amang kadep, tujulu mahamu amang. Ya. Amang preses dohot amang kadep amang tujulu mahamu. Ambil dulu piala yang gue itu. Piala yang gue itu. Nyoma itu amang preses. Oh, asabanan no buah-buah namang. Oma amang kadep. Molo jumlah ni hepeng nasarupa domang. Alana juara terbaik kedua sa. Ate. Jadi inilah juara terbaik ya. Juara terbaik kedua tim. Juara terbaik HKBP Pasir Putih dan HKBP Pekanbaru. Nyom mamang. Ini amang. Iya. Di somma amang preses. Di somma amang kadep. Oma juara terbaik bola voli putra atau AMA HKBP Distrik 22 Riau Regional Sada. Iya, dipoto ma, diambil ma dokumentasi. Hujulu may ba namang padita merit na. Iya. Iya, foto bersama, Mak. Agak rapat. Iya. Ya, Ibu buka masker. Iya, mulai tema. Adong dope, pete jomang, putu amang padita putar-putar na siap Pasir Putih, putu amang ma. Ya, mulai tema di amang preses dot amang kadep. Ya, martopak majita sude untuk tim bola voli AMA Regional 1 Distrik 22 Riau. Tahun naro ina majobain nomor poli. Asa songon naseru. Wado setuju dah muakai nomor poli tahun naro. Udah, kasih. Iya, mulai tema di tengah-tengah mulai tema di Tuhata. Horas madita salutna, upasatanya partikenon tu bagian seksi perlombaan dari kaum ibu. Shalom buat kita semuanya. Mungkin ini adalah saat-saat yang dinantikan para ibu-ibu HKBP Distrik 22 Riau. Karena hari ini kita mengumumkan juara memasak
lomba memasak nasi goreng pelaku UMKM. Jadi kali ini bukan hanya nasi goreng, tapi pelaku UMKM. Karena apa? Kita ibu-ibu HKBP dituntut untuk bisa menjadi pelaku UMKM. Setuju ibu-ibu? Tepuk tangan kalau setuju. Pada tanggal 17 Agustus sudah dilaksanakan lomba memasak nasi goreng pelaku UMKM. Kami memanggil juri dari ketua Ikaboga, satu orang dari ketua IWAPI, satu orang dari pelaku UMKM. Jadi ini hasil penilaian dari beliau bertiga, bukan dari saya. Saya hanya selaku koordinator. Saya akan umumkan dari juara 5 dulu ya, karena ada juara 1, 2, 3, harapan 1, harapan 2, dan juara favorit. Juara favorit itu kostumnya yang paling unik, yang paling cocok pada saat perlombaan. Juara 5 dengan nilai 495 jatuh pada ibu-ibu dari gereja HKBP Tangkerang. Silakan langsung maju ibu karena waktu juga sudah berjalan. Perwakilannya silakan maju 3 orang. Yang 3 orang yang memasak silakan maju cepat ibu. Kemudian juara harapan 1 terpilih dari tim masak HKBP Raja Wali. Silakan. Ayo ibu-ibu dari Raja Wali silakan. Dengan nilai 500. Ayo Inang. Dari sana pertama Tangkerang, Raja Wali. Ayo dari Raja Wali. Silakan. Kemudian juara 3 dengan nilai 510 jatuh kepada gereja, ibu-ibu dari gereja HKBP Trinitatis Pasir Putih. Silakan cepat ibu maju. Ini juara 2 dan 1 ini sungguh sangat sulit juri menilainya. Tapi ada satu keistimewaan dari juara 1 ini, mereka membuat packaging paketnya lengkap dengan nomor Facebook, nomor WA, nomor telepon. Jadi itu kelebihannya. Nanti saya umumkan siapa juara 1. Juara 3, juara 2 jatuh kepada Gereja HKBP Sukajadi dengan nilai 540. Silakan ibu, ini ibu-ibu ini nilainya bersaing dengan yang juara 1, namun packagingnya kurang pas. Packaging untuk dipasarkan maksudnya. Kok jadi ke Ferdi Sambo Amang, dia nggak ikut kemarin lomba. Yang ikut Bu Putri. Tapi Putri Simbolo. Juara 1 dengan nilai 555 jatuh pada HKBP Rumbai. Loh, mana perwakilan? Mana perwakilan dari Rumbai? Ini luar biasa Amang, Inang. Packagingnya luar biasa bagus, kotaknya bagus, lengkap dengan nomor Facebook, nomor WA, Instagram. Jadi itulah yang kita harapkan pelaku UMKM ini lewat online, jualnya lewat online, tidak perlu buka restoran, jadi cukup lewat online. Silakan Rumbai, nggak ada ya Rumbai? Oh, pinjam rok. Oh Inang ya, boleh Nang sama Amang ya. Ayo. Dan sebagai juara favorit, yaitu kostumnya yang paling menarik oleh juri, jatuh pada Gereja HKBP Sumbersari.
Silakan perwakilannya maju. Sumbersari silakan maju Inang. Sumbersari ada? Ya, bertiga. Ini kemarin emang bajunya betul-betul seperti chef ya. Lengan panjang pakai keren pokoknya. Sini Nang. Yang juara favorit sebelah sana. Juara 1, juara 2, bertiga, juara 4. Juara. Mana temannya? Temannya cuma berdua. Oke. Jadi, sana dulu. Kami mohon kesediaan dari Inang Kadep, Inang Preses, Inang Ketua Panitia untuk menyerahkan sertifikat dan uang pembinaan. Karena sudah sore juru foto nggak ada lagi Amang Ketua. Oh ada. Hampir kecewa penonton. Dari sana dulu ya Nang, dari yang juara favorit dulu. Ya. Jadi ada tiga jenis hadiah. 1 sertifikat atas nama bertiga, kemarin ada diminta ya, kemudian ada piagam. Iya Nang. Silakan Amang juru potret. Ya, udah enggak apa. Udahlah, keroyokan aja lah Mang. Bain Mak. Oke. Ayo 1, 2, 3, cheese. Pakai masker nggak bisa cheese ya. Baik, terima kasih. Juara favorit ya, bajunya disimpan. Boleh diminta panitia enggak? Boleh dipinjam panitia ya, bajunya janji ya. Baik, juara harapan 2 dari gereja Tangkerang. Ada uang pembinaan, bisa beli 1 buah kunci rumah. Kunci rumah. Terima kasih Nang, lanjut yang juara juara harapan 1. Dapat kan? Iya. Disyukuri. Pesertanya enggak pakai masker, boleh cheese. 1. Terima kasih Nang. Belum boleh foto loh. Belum ada hadiahnya. Ayo Nang, ini juara ketiga dari Trinitatis. Ini dari Trinitatis, cita rasanya jumlahnya 165, enak. Udah cheese? Ya, selanjutnya. Nanti jangan bubar dulu ya foto sama saya. Juara 2 dari Sukajadi. Ini kalahnya dari yang juara 1, kalah cepat, lebih cepat yang juara 1, packagingnya juga lebih bagus yang juara 1. Kalahnya di situ, yang lainnya sama. Cis, buka maskernya lah, nanti enggak ada yang menawar jualannya. 1, 2, terima kasih. Juara 1, tak ada yang bisa melawan Ibu Pendeta. Kok lain yang masak? Nggak boleh, Mang. Bukan ini pemasaknya. Oh, nggak datang. Langsung Mardan di soulmate saya. Boleh foto ya. Wih, mana, Nang? Kok
Ya ampun, ini mana juaranya? Yuk. Kalau saya masuk, jangan di crop ya. Yuk kita foto bersama. Ibu-ibu agak rapat dikit boleh? Boleh. Ayo kita rapat dikit Mang, tolong. Ya. Tunggu ya, hitungannya dari mulai berapa Mang? Hitungnya 10. Dapat enggak? Melingkar ya, coba setengah lingkaran. Ya bagi 2. Ayo kita yang kurang nggak boleh lah. Nanti. Ayo ya Mer. Ketua langsung nunjuk. Ya boleh Mer, ayo. Enggak apa-apa yang mau jongkok, enggak apa-apa. Yuk, rapi. Yuk, 1, 2, 3. Memang kalau panitia harus berkorban termasuk berfoto. Mang cepet Mang. Mang hitungnya jangan sampai 10. Amang Silalahi sengaja nih. Menghukum kami. Ayo Mang. Ceria. Ceria. 1, 2, 3, cheese. Sarang calangeo. Calangeo, Mang. Masih ada itu yang, masih itu. Korban tenun tarutung. Oke. Aduh. Selamat ya, Inang. Sampai bertemu tahun depan ya. Tahun depan jumpa lagi lomba masak lapet. Yuk, lomba. Hah? 11. Meja 11. Ya, yang terbaik ya. Selamat pakai ya. Selamat. Ayolah, yuk. Kalau kok lucu kali ya. Udah aku bikin kalian. Ani, tolong. Baik, tahun depan Ama tanding masak nasi goreng kambing. Ketuanya Tiur Maida Silitonga. Ina Voli. Ya. Amang maaf ya Amang Ketua, ini sesi foto-foto karena kami kemarin enggak sempat foto. Ayo. Inang Kade boleh lah Nang ikut. Boleh Nang. Inang Kade. Kapan lagi waktunya Nang? Kapan lagi sama Inang Kade? Inang Kade. Terhirim mau baju udah. Main. Kiwati udah apa? Baju payung. Terhirim, tarik jo. Dangi. Terhirim mau di sada hatorangan yang lagi viral.
Ya, terkirim ya. Semua ibu-ibu, kita nyanyi lagu viral, terkirim mau. Oke. Unang do tua logoi. Tarpaima. Oh, Tarpaima. Oh, sorry. Tarpaima. Mang, bukan terhirim. Baik, tarik coba dengar. Yang sudah bertobat boleh maju ke depan, nyumbang. Yang enggak bertobat tak usah maju. Tak usah. Dapat na. Itu bos. Ya, luar biasa. Oke. Terbegeau. Terima kasih ibu-ibu, mohon maaf kalau ada kekurangan kami. Oh, masih foto lagi. Masih foto lagi katanya. Terbegeau siana lo goi. Arong naman dongani ho disa. Ugat siana jala paradongan dan salah molo gabe gugaho. Terbegeau mama musera sia Lewis adong di bawah inaso adong dia di lehondo tuau naso tarlehonau sadar doau molo ditinggal hoko semua katakan Daboton au satokin pe ito terkirim mau di sana hatorang Mr. Sini Tonga Samosir unang sian alogori doko dan buruk kau nggak terbaik maro Lewis come on baby. Kita hancurkan panggung ini hari ini juga. Karena nanti sore kita akan ke Singapura, kita show di Singapura ya. Yang belum bertobat tidak usah datang, yang bertobat boleh datang ke depan. Dengan Mr. Lewis from Amerika, Mr. Baduarea berspiongot ya. Terbegeau terus rahasia adong dewai naso adong dia di lehondo tuau naso tarlehonau sadar doau Mr. Silitonga yang sudah bertobat. Thank you Dabotonau satokin peito Kali mau di sana hatorang Amang Parases Tenang siap Amang Maradioko Kali mau Nasar baik Amang Manado luar biasa Aku menanganimu baru Tuhan Alayas tianito Sabalan di paralang-alang Moliate dapat tonal satokin peito
ya. Siap Jamila nanti Carmila ya. Boy marano diuti marpoto alai unang mulak sada-sada so jolota pa ujung upasatami madorakso martangnya kita tu ketua panitia madok mauliate tu sudi hita natading do pedison jalayakit doau atik penong mulat dong atalai bigion nasida do aka pesan-pesan do mauliate ni rohani panitia kupasatami mah tuamang ketua panitia. Mau lihat ya Pak, dia pang preses nami. Kami siap panitia tahun kesehatan HKBP Distrik 22 Riau. Pasato mau lihat gudang mah di Haroroni damang do dainang suak-suak ni mahahangginak pinaribot. Dengat do berdalan ulauta. Jala parjulu pasatami mau lihat gudang tu amang kadep do inang naboy manguluhon ulauta apala di sadarion suak songoni manang tu amang preses doho inang doho tu sudehamu amanami nanami padita resort naung mangaleon dukungan selama kepanitiaan tahun kesehatan ni HKBP Distrik 22 Riau. Suak songoni manang sudi pangulan agok tiki doho parhalado nang dia kadongaku panitia las rohaku dia kadukungan muna boy tapatupa pesta puncak tahun kesehatan HKBP Distrik 22 Riau di tanggal 20 lalu bulan Weluon las rohanami jala suak songonima molo paretongan ni sadia dapot tadangong dope boy dilapor amat tabedahara lagi mangetong dope nasida alai hira-hira lebih hurang amang bedahara aung konakin 500 juta secara kotor mah dibayar namang asa boy tau mupon nggak boy amang bedahara nami 7 loh mustokin. Paimaro bedahara sok-sok ni matu amang kadep do inang molutuk pe mulak kamu madapoton dohon nami mabona sa pasugit tuhata mana madongani hamu sian pakabaruo sampai satu biar raja jala di pasu-pasu Tuhan mapakubasion niamang doho inang di huriat tanah buluni imahata nami amang laus buah kamuma di bagasat tangiang hami akaruas muna na adong di distrik 22 Riawon ima tangiang nami ilih-ilih nami itu amang kadep marturia di rohaku suak songonima di amang pereses marguguma amang manguluhon Distrik 22 Riawon jala tu akka padita resort nami akka padita resort na burju lam ditabay Tuhan ma haburju muna dina manguluhon resota na adong di pakabaruon imahata siya kami horas madihita tuhat tama nama masu-masu sude ulauta Roma amang bedahara asa jahaw namak satokin. Shalom horas madita saluhutna. Jadi hujawan hami mah songon hasil sementara dah. Sian pestata sadarion, sian mulai tortor panitia, tortor pangula nagotiki, tortor na tua-tua, ulos panitia, ulos tu pangula nagotiki, saat rodi ulos dohot tortor sian resort-resort. Mar total mah pada potata sadarion ima 421 juta atau 255.000 rupiah. Mau lihat mah dituata, mau lihat dita. Pasatay mah musi itu mang preses. Adorak sumartangiak kita dia mau kedamang dainang sudi tehe. Cara khusus tu amang kepala departemen Marturia dohot inang dison
upakilalaho kami do pakorhon ni kihadiran muna na manangyakon manguluhon acara puncak tahun kesehatan di regional Sedon. Di sana mang las informasi onon nami alani daw ni sudia karesota laho mangyahido pasauton tahun kesehatan gabi model na regional lo tabain. Jala Omar regional sada 15 resort, regional 2 tanggal sia do tanggal 10 acara puncak na di September 5 10 walu resort na sida. Regional tulu alani akka partikia danganong be gabi bulan November dibain na sida acara puncak. Adong saplopat resort na sida. Regional 4 di Patupan na sida gabi nang buwi sa regional alay per bagabung manang 3 resort. Jadi agya tatangyakon pakorhon ni kesehatan ni berbuin nai lampatar tuak katikin neneng roh asa gabi umurah kita laho pasauton patuluson nak kaulaun pitong-atongani distrikon. Secara khusus nuaing dokonom mamaudiate dia mang ketua doh sudi panitiong na ka proses naung gudang ka dia dopios sudi takola pikiran tenaga kagagasan doho ka sinamok nape di paliak kalakona sa sauton. Jadi tentu Anggo sanong dia lakok kerinduan ni kesehatan ni Jupang tentu on sudidak sauton. Alai lasido melihat ini rohanami atas nama ni distrik 22 Riau. Saya dalam ditebay tu hatama kahipason gogo birharato pinik tonggi harato tubuh saya pir matot dimuna aka panitiai jalaliling mangulu. Jadi lawas marhitiom tentu dohonon nami ba mulobui di pasipul sudi ate akapareto ngapet wakatikinan yang ro ala macegudang kope nanay siulota di tonga-tongani distrik taon. Saya margugo masudi panitia naksongoniak kaparhalado uria sabunganon khusus na ate. Ayaw cugari ala nidak kuria sabunganon ala disodo pusat ni kegiatan na ni koordinir ni amat padita resort padita Victor Singal silalahi na gaul bulahan amak seladang makulit na sida na mga leo na kapasilitas do takkadia sudi nangakatina gabi na toktong taha hirim lau patulus sonaka ulau taon. Songonia kamanami padita resort. Sadarion 15 resort mau regionalon. Na di kotaon dohot adong 2 na di Kabupaten Kampar alay ala jumonok tuhi taon. Alay nahadir sadarion di pesta taon 12 akamata padita resort rabdo robongan na 12 resort. Alay sada resort dang masuk do pena padita resort na. Alay na yari minggu ipe tapaborhat. Alay ipe adong do hadir ipe bibil prona ate. Baru ido pena hadir bibil prona. Asa pas memang malodo bibil proon atar di ujung-ujung ngaido perwatong asa betul rupani dohok mengujungi jala asai konggabi saya sebut nama nasida. Si hadir di sonatong. Artinya 10 tulu resort mana hadir teh. Ala yang kurwasna rodo udah sudi. Wala pandita resort itu rupanya akan adok tetu ulau na alania ka jadwal na sangat ketat. Bolo istilah nami diri won mungkin aka jadwal do pelayanan namin buludak dang boy ditinggal hon rupani ulau ni. Jadi las doroha di sido panitia pewidahami
Songoni cuaca teh, pamolnya teh. Atik perong nak keningang ko yang ga akka udar panganapui deh. Nabui mga leon dihitak kesegaran. Dokot akka namin dukuk sudi acaraon nangak ka protokol. Ay sodo piamang napitupulu nak kening. Wah luar biasa. Nak penong batuan na sida. Alay boy tutur sudi dituturi na sida ka ulaw ni. Jadi opek ka mga kainang sudi panitia. Dotak ka pemuda. Sodo sudi ate. Sodo pe ketua ama distrik. Isodo nak ketua lansia distrik. Sodo ketua perupa distrik. Di sodo ketua Naposo Bulung. Multimedia sana itu semua Naposo Bulung kita yang sudah siap pakai. Kalau kumadongan nami laho mengeluga honaka terus baik akan dirapot-rapot na bersifat distrik pena. Isodo pena ketua Pokja kelompok kerja HIV AIDS dohot nabza. Ante berju-berju dua lakot sudi. Disodo pe ketua tim advokasi. Ngamula-ulau kalakon. Dak prese pebawonian. Dua nama saya dak prese pebawonian teh. Nasanga di tahap di taresot ta dua ngamelua be. Ngabui be mangula-ulau. Jalan ngalap semangat nasi dadung melua. Sian ahado. Sia kurungan. Satu ke dunia dihurung ala. Ni itor wibawan yang kaperdita sudah narong dilihat hasiangan riawon. Berwibawa do pena. Songoni disodo adong rodo nak kisatu kikuida ketua ni Pokja kelompok kerja tabi tanggap bencana. Alai anok totu udah sida. Alai dengan kehadiran ni sudi akah lakon. Ba omma koordinasi ni amang ketua panition na mampu mengkoordinir sudi akah na beragam-ragam di distrikon. Ate. Jadi ope saya giat memar perbue mulai ate amang jamitan ni amang kadep nak keningan nalapa di poson asalam terwujud di hita kesehatan ni. Dada hulan slogan di hiton kesehatan non alai naima gabi patari jelah pataran ni totu merhitiak kapar sauran nabui dope hita rap mengeksekusi diakka ulaun nama cegudang gope di tonga-tongani distrik town. Jadi mamang ketua nami kalau wilala nak hasil dakulan hasil dohonon nami anggo makituon ay sa minggo sewo wono saddo ay garutok kingasay topu-topu pasupak kami alayo mahasil dia mang nata ekspektasi hon 1000 sekian hadir ternyata ya sesuai dodok ekspektasi ta 1100 nak kening. Nah songoni akabai akafadita resort dopak kepelayan ya sangat-sangat antusias lah kita katakan. Karagam nito honani naking dina prosesi hita tertarida dua teh merhitiak ke baju manak pahean tohonatay na meragam-ragami songoni musena di nama Jalulos nang akka natapeo merhitiak kapanamutani pikir wui memang kuki jada saya tulus may sita-sita ni ketua tahun doho panitia sudi nasay sumarihon nang huriat tape dah kola sumarihon akka nasay taroko ni peretongan namat say wado namat say iarak bola tadokon Mamadonot na paling rendadoi ya rangkas tinutung di bonana pe asal masudi ulau ni saut yaddo jala berencana do nak ketuat tape doho piga doho akadonga deson anggo naneng papungun sudi guru sekolah minggu sa distrikon minimal paretongan nami ikon hadir mak minimal 10 halak saresot perjuluon jala paretongan nami inaponot tamayan noni dengan menghadirkan tolu halak pembicara naung betul-betul punya kompetensi untuk pengajaran sekolah minggu. Alai saya sau main noni natongko pemaretok kita main sudi ala songon jamitan ni amang dohot cita-cita bimbingan ni amang kadepido nak keningani angko sudah mulai noni dohot kapimpinan guru sekolah minggu dok sekolah minggu pelayanan sekolah minggu
gereja kita mungkin, ya kita tidak bisa memiliki forecast yang lebih jauh tentang gereja HKBP. Alani ngasih tasita tai, jada biga sododongan nate, ngabiga isonding na sijak kadongata na berperan dia ke pemerintahan, biak maboyan noni terwujuti na menghadirkan sudi guru sekolah minggu. Alai tahap pertama 10 atau 5 majolo nang kepala 2 hari disada inganan tapain dengan menghadirkan na punya kompetensi untuk berbicara masalah pengajaran bahkan IT. Alang adong nagsonari olah talia petu akana mudaon pengajaran di sekolah minggu ngai terbui di gereja sida dengan IT mabain film animasi sehingga lebih mempermudah nangaka guru na pena lau mengajarhon tahu perlu cari alat peraga dan biaya alat peraga dari yang lain alai nga iterbui anak-anak muda. Jadi waduh kita lau adokar berkolaborasi do nasida ulani nama sebenarnya so ini do tak pengajaran na asing. Jadi saya mertangi yang mahita asa sauti ba saya marguna may natapayaw sinak keningan batu ngadok penoni tinggali obar tu sita-sita ni kituai ba pos roha dak saya siswe do aka harapata tuaka dana pesiun tuaka na ala nunggu besar na tertadingi ma family gathering ni aka pelayan na full time ulanihan na memang anggo aka kikitan na sing natapatupa ate songoni aka ado karena pembinaan warga baik perhalado full time songoni nang aka warga penaposo bunung pemuda dohot ama mati jadi nuaing pabokudok holan begitu terlantik nangaka puja holan alani paimahon pakateo taido hola paimahon merujung majolo tahun kesehatan non alai kegiatan nasida pukau nasida mai museyate rodi mabaina ka mars ni lagu mars ni aka puja jalanga ngalahir noeng marsi sada naksaha tuhami mabain mars ni tangga bencana di distrikon itu sudah keluar nanti kita ajarkan semua kepada gereja-gereja dunia dong manom mars ni ahado opo HIV AIDS do napzaon iman non kabi bagia ahata alata sekaligus untuk mensosialisasikan ni wakah huria-huria. Jadi pasu-pasu hatta ma kita salukna aka mangakainang opena anggo anggapan namihnya namang amang ketua maretok sia nakap ari-ari i bolong masahat tu borong inorao tarsongoni HP tiuriari dope nunga marujung saluhukna ate. Jadi songoni ma saat nyata nami agi satu marsugu ni anang kuna makatayon tongguradi alai waktu jualah yang selalu mempengaruhi dan membatasi kita. Begitu indahnya saya udok di kemesraan kita mulai panitia membentuk kepanitiaan sampai bekerja sampai sanari pena lau mengakhiri sudi akka ulau tahun. Cura malau marede songonamang naupak nak keningan nak artis niha KBP hon padita Lewis yanan padita singal sadenai padita Ben Maria cura bui suara kusongoni mungkin dang diri awak kia biawe jala minimal cura bui suara kusongot suara nasidei ngaide honota kemesraan ini janganlah cepat berlalu aledang bui berak pula wede honi ate jadi imajolo pasu-pasu tuhatta mah hita salukna horas mari hita salukna lau menutup tangyang dapat sada maruhata martang yang mahita puji upasanga pami holi di bata Jakuba amanami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami na mangaliw di hamilas ni roha asa daun terpain turus sa luhuk nak kaulaw non mulaon cara puncak tahun kesehatan di regional Sadom. Di lokodo Tuhan ay pason gugu dokot tiki tu pimpinan nami ama nami
Kepala Departemen Merturia, Rak Dohot Inanami, Las Rohanami, Pacupang Jala Marparsauran Dohot Nasida, Jala Taruli Hami, di Akajamita, di Akaparsauran Nauli, Lamar Tabata Bema, Hirasni Rohanami, Marhiti-hiti kehadiran Nasida. Laus tulus dosa duhuk nak kaulaun, nang ni halu jahon ni panitia, sian kabulan-bulan nasalku, sadariyo Tuhan takas nai dengan basami, napatar marhiti-hiti ulaun, ibadah, songoni nang akapes tape, na upatu pahami, ang giat may, gabi sa dadalan, sita-sita nami, lampatarma, ima kesehatian, di huriam dihami saluhukna o bartu sita-sita ni huriam hakabipi matse kudang perbuih nabui putikan nami Tuhan pakorhon ni sudi ulau sadarion nanga kaparsaura songoni ang kalas ni rohan nanga kapanamo tape ali Tuhan say pasu-pasu may asa ko say buhi pakyon namin uni nang marhiti semangat na siya koy pakalaputi akka program kerja ulaun ni distrikon to akatiki nanengro macalas rohanami reta jela udur nang akka parhaladum nang akadonga amanami paditay na nami pe do takka na posom akka pertokonan na dong di regionalon laos ido memotivasi nang akaruas ni huria pe gabi merlas ni roha dohot marparsauran di ingananon no sidu Tuhan hamalati honon nami tuho sai urubi nasida dia kapakubasyon nasida di resort di Kuria sebagai pendeta resort nang uluan di Kuria pe nang songoni fungsional dohot akaulau na maragam-ragami saliok kiras ni roha semangat de baru zala ngasahok ko tulus nang akka ulaw na sida di hararonya karuas ni huria akan name mepe akan nama godang nama tua nang akan na tua-tua nami pe na dong di regionalon patardo Tuhan uka ni rohana lau mendukung akka ulaw non cara khusus tangnya kono nami panitia nang makalujahon ulaw no Tuhan nang diboto na sida dang diolani na sida tikina na pinimpin yaman nami tapu bulun sudi tahe masih leon talenta nabi nang sinarungan na gabi saut ma ulaw non songoni nang akatim tim multimedia aka permusik pe na lamau mabain lam hibas sami manotor dohot marulu-pulu saya pasu-pasu tabay manusida nang akapat saria petwa katiki nanengro atau ngali Tuhan iya upau kami peon alai o mapasik ko ponon bisude nang akka ulau naneng si pikiran nami dope saha di ko mahami jala-jalo mahami mengasau Yesus Kristus Tuhan nami asini rohani Tuhan Tuhan Yesus Kristus do tolong ni rohani di patamata dohot persauran itu di perbadiema mamasu-masu hita saluhu nah amin. Bu hidup hu meredehu merputu-putu nadong ko pinaso merputu nak kiningan. Ang kuau sadar wau tak pularong na mangidudo tau merputu. Lebar terdiki. Semua tepuk tangan. Selepas ini kita akan nyanyi ke pendeta juga Jamila. Selepas itu ke Jawa Karmila. Selepas itu Bundukan Duang. Kemanapun kita akan nyanyi satu hari ini. Boleh abang semanung kalian juga Inang. Abang semua boleh maju ke depan. Siapa yang masih ada olok-olok boleh tinggalkan di sini karena malam tidak laku lagi uang ya. Oke. Marolopo. One, two, ya.
Ai ramito Susi Hamu sendiri kenai Salah seroha kumandongi Sonami Dikiri Unjuk pantai Yesus hati Terbinama Jariau Terbang merlas Dirohau Sonami Dikiri Unjuk pantai Yesus hati